Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma arlawq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Nymrcif nar iqbax sarpaeq ma arlawq, armyav peugar-ir nga. Awq, yaef peugar-ir nga awr, nymrcif lafkhoer arlawq, iqbax sarpaeq ma arlawq, keuka garkawv jav nga aqjeq mirnae nga aernar, keuka lavsav ir-aer arlawq, keuka lavsav ir mirnae aqjeq tsuqtsaq ir nga arlawq, teumirnae nymrcif lafkhoer-aq iqbax sarpaeq ma de arlawq, gaqlar mir-aer lor, gaqlar nar gaqlar mir-a laer tiqpov aernaeq laf de, maqgaqlar nar khawf maqgaqlar nya laer tiqpov aernaeq laf de arlawq, gaqlar mir-a laf yawqha navluf tiqpov narhaq de arlawq. Awq, gaqlar mir-a de arlawq, nymrcif lafkhoer yawqha navluf oekeuv janr nar khawf laejav ma arlawq, aqgeu jeq lavcoeq lar khawf maqbi lavcoeq lar arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae ghaqler ma arlawq. Nar teumirnae arlawq, nymrcif lafkhoer nar oekeuv janr nar khawf tif laer toeqle arlawq, yawqha navluf khawf oekeuv janr nga tif laer khawf toeqle nga de arlawq. Nar taq taef maqngeur ni guiqlanq sharcaw lawr, lawrsawr arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf guiqlanq sharcaw jeq bofnaeq nya mae de arlawq, nymr tiqkawv lof-aer aryamq nymq taf ngae tiqjawr, aerba guiqlanq sharcaw aryamq keuvlar ngae lawr, sharcaw nya paq-aer arlawq. Nar teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer lawr, oekeuv janr ma laer nar lof-aer tif nar, ghaqya laer mir-a nar, oermir aernar, nyiq arlawq. Nar tif nyiq laer maqtoeq nya nar khawf ni laqma khawf ni toeqle nya mae yawf-ir de arlawq, aqgeu jeq khawf toeqle arlawq nar, aertaq taef maqngeur arlawq. Aqgeu gar jawrluf le aqjox-aer ghae nya maqngeur nar khawf, aqgeu pu jawrluf le khawf aer dawq ngaeqcawq le, dawq ngaeqcaf lar nya taef-a arlawq, ngaeqcawq le nya taef-a de arlawq. Nar nymrcif lafkhoer nar, gharnyaq uir uir teu-a, hmqmya jeq bymq luf arlawq. Ok arlawq. Teumirnae khanr bawjawr tsawrhaq deuq de arlawq, aqgeu pu bae jawrluf le laer tiqpov boflef nya mae de arlawq, guiqlanq sharcaw jeq maqaer maqngeur nar khawf, aqgeu jeq khawf lawr, dawq ngaeqcawq-eu nuir gha-eu lawr. Nar teumirnae ngaeqcawq le nya taef de arlawq. Nymr yamq lafkhoer nar aqdui ha aryamq maqbi smq ir-eu khoer aqdui ha jaceuq dawqcar lawr, Miqyaer dawqcar aqdui ha tiqbymr narhaq-ir ma arlawq, aryamq maqbi smq ir-eu lawr, gharduq lawr aqdui ha tiqkawv lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae ghaq yur-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer nymr pardmq nae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf ir ma arlawq, ardov sor arlawq, nymr cif lafkhoer de arlawq. Teumirnae yawqha navluf de guiqlanq sharcaw jeq boflef-eu taqngaer de arlawq, guiqlanq sharcaw jeq de arlawq, aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq ler ma arlawq. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-euq aqkuir gawrjawr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-euq aqkuir lavsav-eu irluf-anr maqghof. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-euq aqkuir yawghof bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-euq aqkuir gawrjawr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-euq aqkuir lavsav-eu irluf-anr maqghof. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-euq aqkuir yawghof bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-euq aqkuir yawghof bi yawf laf-eu mae. Dawqcar dovbymr nar, aqgeujeq dawqcar laer dawqtsawv. Aqyawf-eu ชื่อเพลง nar lawr, aqyawf-eu dawqcar nar Nawr ngaq-euq aqkuir laer mae arlawr. Dawqcar dovbymr bae, ghaq yawkhav-aer yurgeuf paq ghae arlawr, dawqcar dovbymr mae arlawr. Aqdui ha ghaq baq ngae tiqjawr arlawr. Aqyawf aqkuir ghaq nar khawf, Miqyaer nga arlawr, aqdui ha yawf navluf bae ghaq baq aryamq jav mirnae arlawr nar. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bae ghaq baq ngae tiqjawr dawqcar dovbymr bi narhaq mawf mir-a arlawr. Aqyawf aqdui ha bae aqkuir-awr nae, aqdui ha-euq daefzir bae gawqjawq khoertav lawr, gawqjawq khoertav nymrcif nganyaf yawluf ghardur nga lawr. Nymrcif mqdmr-eu laftav lafkhoer yawluf ghardur nga lawr, nganyaf nyiq ghaq arlawr. Teumirnae nymrcif lafkhoer maqyaef maqyaef maqngeur laer dzeur ma. Miqyaer bae ghaq bi ghoe-awr nae, Miqyaer bae bi tanqsar-awr nae, yawgor-awr bae bi sheuqdav gharduq nga arlawr. Teumirnae nymrcif lafkhoer aqgeujeq tanqpuq khawf laqkhaq caer ma. Ok arlawr, gaqlaq mir-aer lor arlawr. Aqsur aqsur-aq, dawqcar-anr dzawr nae hawluf ma jer arlawr. Aryuif tiq ghaq aer-a arlawr, sor arlawr, sor aer gar hawle ngae, aryuif tiq ghaq nar dawqcar-anr bae dzawrluf ma de laer aer laf nga. Pu ma de arlawr, nar saqlaqma burtir nar bof le nga arlawr, aq, aqgeujeq bof le nga aer nar saqlaqma burtir nar, สดใส laer nga lawr, laqkhaq caer lar, laqkhaq caer laer nga jer lawr, nymrcif lafkhoer lawr, laqkhaq caer mir-a de arlawr, saqlaqma burtir-awr. Teumirnae nymrcif nganyaf arjeq uir dzeur nar khawf iqbax sarpaeq ma de arlawr. Laqkhaq caer nya arlawr, aqdui ha yawqghaq navluf bae yamawr dzoer mirnae arlawr, laqkhaq caer mir-a arlawr. Nar teu nar taef maqngeur ni, bof le nya mae de arlawr, aqgeu gar jawrluf le laer, aqgeu gar aqgeu pu-anr bae jawrluf le laer khawf bof le caf nya mae siq de arlawr hae. Tiqjeq narhaq dawq jav arlawr. Arcuiv cuiv, aqmuiq muiq jeq tiqjeq arcuiv bifnaeq ma arlawr. Teu nar, ardeuv sor ghawqmya ghaq nar gaq haw paq arlawr. Aqjir ngaq mawr lawr, aqjir ngaq mawr jawr-a jeq arlawr. Aqyuif nyir deuq, aqjir ngaq mawr jawr-eu, aqjir smq mawr nar yawma laer noeq-a jeq arlawr. Aqjir smq mawr nar arlawr, deuq sor teu kawv nar deuq sor gaq haw paq arlawr. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir khanr paw jawr tsawrhaq deuq mae narhaq mawf nya arlawr. Aqjir ngaq mawr jawr gar nae aqjir smq mawr yawma laer noeq gar, aqjir armyav mawr dzaeqlar laer lawr. Teudawq narhaq nae bi jav ma arlawr. Aqsur-aq ngaeqtsaq nya laer, aqsur-aq aerkhof tsaq nga laer lawr. Miqyaer guiqlanq bi keuv ma lawr. Teumirnae, narhaq dawq teudawq bae aerkhof le laf arlawr. Yawjeq aqjir ngaq mawr jawr nga lawr. Aqjir ngaq mawr jawr gar aqgeu dzaeq lar dov sor. Smq mawr yawma laer noeq dzaeq. Yawma laer noeq-eu, yawma laer noeq gar, armyav mawr dzaeqlar arlawr, armyav mawr dzaeqlar. Aerkhof le nya mae de arlawr. Aerkhof le tsaq nya lar lawr. Miqyaer guiqlanq bi keuv ma de arlawr. Tiqjeq maqbi naeq nya mirnae lawr. Miqyaer aernaeq nae guiqlanq bi bifnaeq ma de arlawr. Teumirnae, bof le nya mae de arlawr. Gar jawr-aer arlawr. Iqbax sarpaeq ma de arlawr. Tiqghaq nar nar, maqmuiq nae bof le nga dawq. Awr, tiqghaq bof le nga hae. Ngaq mawr jawr nga jeq arlawr, ngaq mawr jawr nga jeq arlawr. Ngaq mawr jawr nga jeq tiqghaq bof le nga arlawr. Bof le nya mae de arlawr. Aqgeu mawr tsaq nga laer khawr nawr aernaeq ma de arlawr. Teumirnae bof le nya mae de. Ngaq mawr jawr-a jeq arlawr, ngaq mawr jawr-a jeq arlawr, ngaq mawr laer aer nga arlawr. Aerkhof le nya mae de arlawr. Aqsur-aq Miqyaer guiqlanq yamawf nya laer khawr mar bof le-awq-a de arlawr. Bof tsaq nar khawf Miqyaer guiqlanq bi keuv ma de arlawr. Teumirnae bof le-awq-a de arlawr. Nymrcif lafkhoer, aqdui ha, aryamq maqbi smq mir khoer, dzawgeuf gar ur-ir ma arlawq. Aqsur aryamq maqbi smq mir mirnae arlawq. Nar teumirnae arjeq bof le-aq, tersar gaqlar mir-a de arlawq. Awr, saqlaqma maqli arlawq. Teughaq saqlaqma maqli nga de arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Nyiq mawr dzaeqlar nga jeq arlawq. Tiq ghaq nyiq mawr aer nga de arlawq. Armyav mawr dzaeqlar nga laer bof lef de, aqkar nawr aernaeq ma arlawq. Aqgeu mawr armyav mawr tsaq nga laer arlawq. Tsaq-eu ngaq nar, Miqyaer guiqlanq ma yawkhav bibif ma de arlawq. Aqsur ba aer lof arlawq. 10 mawr, 10 mawr laer jeq. 10 mawr laer aer nga arlawq, tiq ghaq arlawq. Armyav mawr khawf aerkawv lef-a lawq. Yawqghaq navluf guiqlanq bi keuv ma arlawq. Aerkhawf ngaeqtsaq-eu khoerghaq bae guiqlanq par bi keuv dzaeq arlawq. Teumirnae ngaeqkawv lef-eu khoerghaq bae yawqghaq navluf guiqlanq, Miqyaer guiqlanq bi keuv ma de arlawq. 10 mawr jeq arlawq. Saqlaq aqsur-aq maqsiq arlawq. 10 mawr laer nga arlawq. Nar teumirnae aerkawv lef-eu de, aerkawv lef-eu de arlawq. Armyav mawr dzaeqlar nga de arlawq. Nymrcif lafkhoer aryamq maqbi smq mir gharduq, aqdui ha dzaw pardmq bae anrler ma arlawq. Dzaw pardmq nymrcif aqdui ha yawqmir navluf dzaw lof-aer lawr. Yawqmir navluf dzaw lof-aer, maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq-eu yawfjir garkawv arlawq. Aqdui ha teudmq lafkhoer bae dzawgeuf-ir ma arlawq. Nymrcif lafkhoer nar, aqgeu deuv jawr laer deuv so. Jawrdeuv ghoe baenae jawrluf ma arlawq. Nymrcif nar tiqkawv lof dzawgeuf lar ma. Nymrcif nar jawrdeuv ghoe arlawq. Jawrdeuv ghoe aqjeq garkawv deuv so. Yarkhaq dar gar guv-eu. Yarkhaq dar gar guv-eu garkawv arlawq. Teumirnae ghawqmya ghaq yarkhaq dar gar guv luf maqsiq arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer hawlar ma. Yarkhaq dar gar guv-eu aer-eu teu aqjox ghae gar aer nga laer lawq. Tiq ghaq paq nar Kalizaq, tiq ghaq paq nar Kalizaq pyeuflar-euq nar yarkhaq dar gar guv luf maqsiq arlawq. Khoer naef guqdzaq lar nga, iqbax mr haw-eu jeq khoer guqdzaq lar paq laer ghawqmya ghaq tawr-aer guv luf-a. Sanqpaq Yeqsur janlar khawf siqbuir lanma ir jeq nga laer ghawqmya ghaq tawr-aer janluf mirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma lawq. Ngaq ha khawf dzawgeuf luf ma lawq. Teumirnae dzeurlaf ngae ghawqmya pov-aer lof-aer aqdui ha tiqkawv lof-aer maeqhu paw-aq, Miqyaer-eu gar ur-anr nae Miqyaer-euq gar huiqlar ni gharduq lawr. Aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf ir ma laer lawq. Tiqkawv cawq ma de arlawq. Nar aqgeu jeq ngaeqlaeq nar khawf maqngaeq shaq nar khawf, aernoeq lawr, aernoeq naeqlaf nya taef-a de arlawq. Aqjeq mirnae ngar nar, nganyaf nyiq ghaq khawf jawrluf mirnae tiqkawv lof-aer jawr-eu jeq pyeuf mirnae khawf, aerkhof lef nya mae de arlawq. Nar aqsur nyiq jeq jav aertaq de arlawq. Aqjir ngaq mawr jawrgar nae lawr, aqjir smq mawr yawma laer noeq gar nae, armyav mawr dzaeqlar laer teu hmq khawf aerkhof lef de arlawq. Nar teu taef maqngeur aqgeu pu jawrle, aqgeu pu nae jawr narhaq luf le laer khawf aernaeq laf de arlawq. Nar teumirnae, aqdui teukawv lafkhoer jarlif aerdeuv guiqlar ma arlawq, dawqsawr arlawq. Tiq nyiq smr. Aqdui-euq nuima, aqdui-euq khoertav iqbax maqtaq nar, nuima zifdan ni Miqyaer-euq maeqshi saqler nya taef-a arlawq. Nar jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer nar, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 21 lafkhoer mae arlawq. Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer nar, aqdui ha tsawrhaq maeqmyaq nar, ardawr sawr ghawq pyeuf haw maqsiq arlawq. Aqjox-aer paq nga. Narhaq dawq tiqdawq jav. Saqlor tov taef narhaq mae lawq. Aqdui ha bae lavcoeq lar-eu myaq dzaeq dzaeq-eu teu-aq, aqsur ghaq la laer narhaq mae lawq. Aqsur ghaq laer noeq nya dawqsawr. Naef saqdaq nar, aqyawf nar lavcoeq ghaq pyeuf nga arlawq nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar yawqha yawqha lawr. Yawqha yawqha arlawq. Aerkhawf, tsaq mae arlawq. Naef saqdaq khawf lavcoeq, yawqha yawqha khawf lavcoeq. Aerkhawf, maeqmyaq nae aqdui ha bae lavcoeq lar-eu teu-aq yawqha yawqha mae arlawq, dawqsawr arlawq. Yawqha yawqha Miqyaer gar mr ma laer noeq khawf ghawqmya pov, iqbax mr haw-iq laer dzeurlaf khoer iqbax hmq, teumirnae iqbax maqpyaeq nya mirnae dzeurlaf khoer hmq lawr. Taer noeqkov noeqkov-aer bi gheu kaq arlawq, ghawqmya ghaq arlawq, ghawqmya pov. Aqdui ha khawf ghae lar mir-a, ngaq khawf ghae lar mir-a arlawq, ghawqmya pov lawr. Dzeurlaf-euq jeq-anr mae noeqkov noeqkov-aer Miqyaer gar mr ir ma laer noeq khawf hae tiqpov siqlar ngae-a. Aqjeq jawrluf-a. Duqkawv, duqkawv, duqkawv lafkhoer jawrluf nga aqda saqlor aer mae lawr. Aqjeq-aer khawf, gawqjawq laer, gawqjawq tov ghae jav lawq, ghaq baq baq ngae lawr, aqdui ha lawr. Gawqjawq laer jav nga lawr, gawqjawq laer jav gar lawr. Nar ghaq baq baq ngae aqdui ha tov ir khaq nga lawr, tov ir khaq nga ghaq baq baq nga lawr, ghaq lawq laer kur nga lawr, ghaq lawq bae lawr. Nar ghaq khavlar nar khawf ghaq lawq bae oerdav laer nga lawr. Aerkhawf tiqdeuq-a nar nar, ghaq lawq bae irkaq-awr nae yacmr tsov tsov jawr-a jeq lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf deuq yacmr maqbi tsov mawfnya arlawq, gar bae lawr, ghaq lawq bae lawr, maqdav lar nyani arlawq, yacmr maqtsov ni arlawq. Nar teumirnae aqdui ha nymrcaf maqaer dawqsawr lawq. Nar aqnymrcif nar beu nganyaf beu laqkhaq caer-awq nar nyiq caer nga lawr. Yaerbof lafkhoer aertaq mae arlawq, Miqyaer lafkhoer aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer heulof-aer taq mirnae, Ngaq ha laqkhaq caer lof-aer aqyuif aqnyir deuq khawfni irkanr jawr bawjer jawr nae hawluf deuq yawqghaq navluf khoertav khawfni laqkhaq caer jeq biza mawf mya arlawq. Laqkhaq caer jeq nar Aqda Miqyaer jawrgar yurgeuf lar nya mae de laer cawq ma arlawq. Nar nymrcif gar nganyaf nae ngaeq-eu heu khawfni yawmyaq jeq ngaeq nuir-a ghardur nya arlawq. Aerkhawfni nganyaf laqkhaq caer mya arlawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf laqkhaq bi caer mawf nya. Nar gar nganyaf-euq maeqnan pawjir khawfni uqdmr jav nga lawr. Teukhawf yawmyaq ghaq-eu gharduq nar yawshuif shuif laer aqgeu tuvjawr nae ngaeq ngaq laer heulof-aer noeq paq lawr. Heu nar tsaqlaq-anr taef nga arlawq. Par keq-awr nae janr taq nae janr taq-iq de. Nar aqnymrcif nar jawrdev ghoeq lafkhoer maeqbawq bif-eu gar nae dzawgeuf lar ma arlawq. Jawrdev ghoeq nar yarkhaq dar gar, yarkhaq dar lar-eu gar guv-eu laer heulof-aer aer nga arlawq. Yarkhaq dar-eu laer aernar, ไทย bawjer nar พิพากษา laer heulof-aer taq nga-awr, yaerbof lafkhoer lawr. Nar teumirnae aqjeq aqjox-aer ghae-eu la laer, yarkhaq dar-eu jeq aqjeq aqjox ghae lar-eu gar guv-eu la laer heulof-aer ja shaw taq-euq dawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu arlawq. Ardanq bae jeq nar Kalizaq geuf-eu khawfni lawr. Kalizaq geuf-eu khawfni yawmyaq ghaq aqnymr-eu khawfni lawr dawq. Aqnymr sarkaq khawfni yawmyaq ghaq geufluf-eu khawfni, aqyawf ha-euq nuijan khoer khoerngae baqdanae dzeurlaf ngae nae aqpiq aqbawr deuq nae dawv-anr taq-eu khoer maqngeur nar khawfni tsawrmawq arcuiv mawq-ir-eu deuq nuinoeq lafkhoer baenae aqyawf ha noeqluf-a siq-awr lawr. Guqdzaq lar-eu paq laer lawr. Aqjeq jeq jav nga nar, iqbax naqlar-eu paq laer boftaq nga arlawr. Guqdzaq lar-eu paq, cawbanq, yawbanq yawlaeq mrtaq-euq taemir lar-eu paq laer lawr. Heumyav jeq yawmyaq jeq boftaq-a lawr. Aerkhawfni yawnymr nymr laer ya aernar, guqdzaq lar-eu gar guv gar aer geufmawf nga. Aqjeq guqdzaq lar-eu la aernar, yanr Kalizaq maqngeur, khoerngae baqnar yawmyaq zanr jav nga lawr nar, aqyawf ha jan-eu teu, teugar teu ngaq piq ngaq bawr khawfni jan-eu mae arlawr. Aqyawf ha yufma ma lafkhoer, yufma ma lafkhoer lawr. Aqyawf ha laer ma nga tiqghaq navnav hawrjeq, naef teugar teu lawr. Aer-awq naef teugar teu nar naef lor lar lar maqaer lar nga dov lawr. Tsawrhaqzaq lof-aer Miqyaer pyeuf-eu lor lawr, khoerngae ba aqyawf ha maqsiq nya mirnae lawr. Heulof lar nae-euq aqyaf yasaef naeq-a. Maqngeur nar khawfni nawq nae mrlaeq sharlaeq-eu teugar teu, nawq-euq zir baenae keuvle mae, nawr-aq yashir mae laer heulof maqsiq laer yawmyaq jeq aer lawr dov. Nar teu guv nga. Nar teugar teu Kalizaq geuf-eu teu lawr, yawmyaq ghaq guv guv lof-a. Nar guv-eu teugar teu lawr, aqjox yaghaq ler nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrlar-awr nae Sanqpaq Yeqsur baenae yaghoe mae lawr. Aqyawf baenae ghoe ngae tiqjawr aqdui ghaq-euq guv-eu jeq teugar teu nan-anr nae Yeqsur aqduimaf baenae cawba naeqlaf mae, bi ghaqler naeqlaf mae. Aqjeq mirnga aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf mirnae, Miqyaer nar baoq khavdui dui mirnae, nar teumirnae Miqyaer baenae bi ghoe mawf nya arlawr. Ngaq ha khawfni tiqpov navnav heulof-aer jan zif taq-eu nga laer-aq, tiqpov navnav khoer beuv-anr lar mya arlawr. Nuinoeq khoer lar-anr mya. Ngaq nae mr-eu teu heulof-aer larkhof mae laer lawr. Aerkhawfni teulof lar-anr ngae tiqjawr, yaerhuiq jeq jeq lar, Yeqsur Kali baenae yaghoe nya-awr dov. Aqyawf bae ngaer-eu lawr nar, guv guv-eu teu uvlar-eu teu yawdui mar-awq tiqjeq pyeuf nya. Aqdui ha nar, aerle nar ya zaq bae noeq keuv nar guvcoer mae lawr. Guvcoer nuima zifduq maqjav nar khawf, arcuiv cuiv nar khawf naef-eu guv mae lawr. Garnyir kuv-ir khawf naef cantae nga laer khawf naef noeq nar lawr. Guv-eu nuima teu hmq nar, yawkhaer saq nga khawf nawr aqdui ha hawlar ma dawq-or lawr, aqjox ghae nga lawr guv-eu teu lawr. Aqdui ha yawqha navluf bae bi noeqkeuv mawf mir-a lawr. Aqdui ha guv ngae aqjox ghae nga laer lawr. Nar sheuq-aer dawq sawr aer lof-aer Kalizaq geuf khawf aer lawr. Nar iqbax naqlar-eu paq laer lawr. Aqdui ha Kalizaq maqpyeuf ngae tiqjawr, aqdui ha hmya jeq gaq haw maeq lawr. Khoer iqbax naq-eu mirnae toer ghae nga laer lawr. Iqbax teu jeq mr mirnae toer nar nga toer gawr nga laer toer gaq haw maqsiq-a lawr. Khoerngae tsawrkhav ma deuq nar laeqzaq ngae lawr toer gaq haw maq lawr. Ngar laf aer ma. Khoerghaq tiqjeq paq nar nar, khoerghaq nar iqbax jeq mr dzeur mirnae iqbax naq nga laer lawr lawr. Toer noeq-eu toer gaq haw-iq lawr nga nar lawr. Aerkhawf nar Kalizaq hmya ghaq nar, Kalizaq pyeuflar khawf toer guqshaq lar paq laer toer jan tsawrhaq jawr nga siq-a lawr. Aerle nar, puq haw mawr haw khoer lawr, nuinoeq aqyawf ha khawf yazaq ngae nae bi sardov taq mir lawr dov sawr lawr. Aqyawf ha tiqghaq paq nar nar Kalizaq pyeuflar khawf toer guqshaq lar paq laer lawr. Toer noeq nga-a lawr. Nar teumirnae teu tiqjeq nga lawr nar, teu taef maqngeur ni, yawbanq yawlaeq mrtaq-euq mirnae, yawbanq yawlaeq mrtaq-euq teu mir, taemir lar-eu paq laer lawr. Iqbax sarpaeq ma-a lawr. Nuinoeq nuigar gar, nuinoeq gar gar maqngeur, hmya jeq sharnoeq nya-a lawr. Teumirnae guiqlaeq lar nya-a lawr. Ardov sawr guiqlanq huiqma de-a lawr. Nar teumirnae aqsur aer lof-aer mrtaq-euq khoer hmq aqdui ha-anr bae can tae lar paq taemir lar paq laer noeq-eu Kalizaq tiqdeuq nav khawf jawrluf nga. Yarkhaq dar-eu gar khawf maqaer maqngeur nar, siqbuir lanma-anr ya ur ir-eu paq laer khawf noeqluf nga siq tiqghaq nar nar lawr. Maqduq lawr, maqduq nga-awr dov sawr aqdui ha nuijan jan lar baebae ngae lawr. Noeqkeuv haw lawr. Aqjeq tsuif janr nar, ngar nar aqjeq tsuif janr laeq nar khawf, or siqbur lanma ir mae teu laer taef noeq lar nya arlawq. Guiqlanq yawdzanr maqsiq nya mae lawr. Guiqlanq yawdzanr khoer maqghov shaw mirnae, yawqhar yawqha yamr yashar-eu nae, khoertav yale paq nae teunoeq mir-aer lawr. Aqjeq mr laeq khawf siqbur lanma ya ir mir-aer teu laer taef noeq-a le guv guv lawr. Lawr, jeq ir ma lawr. Jeq tiqjeq nar, gov-awr nuima maqsar-eu heu-aq, gardanr maqtsoeq-eu uqtaf, yawqhar yawqha yawkhav-aer khaeq-awr khav-eu tiqjeq pyeufnya-eu mae arlawq. Aqcoer aer-eu lof-aer lawr, aqdui ha guv ngae lawr, yaqzaq bae civ bi noeqkeuv mawf mir-a lawr. Irkanr paw jawr tsawrhaq deuq khawf lawr, aqdui ha guv aryamq khoeryamq bae bi noeqkeuv mawf nya. Aqdui ha khoeryamq lafkhoer bae guv ngae tiqjawr tiqjeq maqjanr peuq baw-a dawqsor. Yawjeq majeq aqcoer aer-eu lof-aer naeq-aer guv ngae yaqzaq ghae, aqjeq tsuif gar can-iq khawf naeq-aer guv mirnae tiqjeq maqjanr nya. Tiqjeq maqir peuq lawr, lafnyir irdov mawf khawf maqir irdov peuq laer teumirnae, guv-eu teujeq nar, aqdui ha bae yawdoer khaeq-awr khav-eu tiqjeq nga. Guv-eu teu nar aqcawq toer tiqdawq aertaq, aqgeujeq dur nga aernar, kuirshir lafshir shir lof khawf dur-a jeq guv-eu teu nar lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, kuirshir lafshir shir deur-aq, aqlaf kuir lafjof khawf maqluv nya, maqcan nya, maqir nya laer lawr. Nar teumirnae aqdui ha deuq guv-eu nuima tmq anr nar khawf aqdui ha bae tiqjeq maqjanr nya beu, kuirshir lafshir shir lof dur nga lawr. Khoer hmq khawf maqmr pyeuf nya, hmq khawf maqmr peuq nya laer teumirnae mirnae, guv-eu nuima teu aqdui ha bae khaeq-awr khav-eu jeq pyeuf nga lawr dawqsor lawr. Smq-eu jeq dzawgeuf smr tiq bae nae irkaq ma lawr. Aqshoe gharduq arcuiv guinaeq mawf nya-awr lawr, aqnyir lavteuv laer kur tiq ghaq lawr. Ngaq mawr dzaeqlar jeq dov. Ngaq mawr dzaeqlar jeq laq. Aqjeq mirnae aernar, yawma laer maqaer-eu mirnae jeq. Kharlof hawlar ma lawr, aqsur aqcaq ghaq laer lawr. Ghawqmya ghaq aer le nga haeq teugar bae lawr. Ngaq mawr dzaeqlar ngaq jer, ngaq mawr dzaeqlar ngaq jer lawr. Nar nyiq mawr dzaeqlar ngaq jer laer ghawqmya ghaq aer le nga lawr. Nar tif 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 laer khawf toeqlaf nga. Lar tiq ghaq nar aer le nga war, ห้าตัวครับ พ่อแค่ที่จะบินแต่ไม่บินครับ awq aergeuf nar, noernoeq taef ngaq jer lawr, noernoeq taef ngaq jer, maqyaw ngaq jer lawr. Teu nar kharnov arsaq saq-ir ngae, awr jeq bi nganyaf aernaeq ma lawr. Arsaq maqsaq kharnov hawr nae aernaeq ma lawr. Teu nar maqbi yufkav gharduq meuqnuir-a khawf pyeuf ma de lawr. Nar tiq ghaq paf nar nar, เหลือแค่ศูนย์ jeq lawr, maqdzaeqlar ngaq jer lawr, aqjir lawr, aqcoer aqjir garkawv aernaeq taq-aer lawr. Aqjeq aertaq nga nar, aqjir ngaq mawr jawrgar smq mawr yawma laer noeq gar armyav mawr dzaeqlar laer narhaq taq-aer lawr. Nar teumirnae ghawqmya ghaq aerkhof le nga lawr. Tiq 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 laer gar bof le nga lawr. Aqdui ha kharnov hawlar maqsiq-a lawr. Aqdui ha nymr ircaf ma. Aqnymr pov nar dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq bae nae irkaq ma lawr. Aqjeq aqjox-aer ghae-eu la laer nar taq ghae nae smr jeq tiqjeq bae laer-awr lawr. Smr jeq tiqjeq bae de iqbax sarpyaeq ma dawq heu laer maeqlar kaflar nya-awr. Smr jeq tiqjeq nar aqjeq laer taq nga nar, aerkhawf yawlaeq mr-awr nae maqnoeq pov-eu mirnae, nuima maqsar-eu ghaq Miqyaer-anr nae oe-eu jeq khawf pyeufnya mae laer, yaerbof ardeuv nar, Jaceuq deuvma 37 deuvzaq 33 bae nae heulof-aer aertaq mae-awr lawr. Yawlaeq jeq maqnoeq pov-euq mirnae mrtaq-euq mirnae, guv-eu jeq teu laqkhaq maqtser nya-eu jeq teu gharduq teu, Miqyaer nae oe-eu jeq pyeufnya mae-awr lawr. Aqjeq mirnga nar, aqdui ha bae nae bimuiq lar-eu, saqdaef saqnar bi anrlar-eu laer lawr yawqha, maqngeur nar khawfni guv-eu jeq teu maqtanqpuq nar, tiqghaq navnav maqpar lar nya nga-awr lawr. Guv-eu jeq aernar, yawqha-euq daefzir bae nae keuvle-eu jeq bae nae aergeuf mawf mae-awr lawr. Yawqha nae maqnoeq keuv haw-eu gar, teugar teu nar Miqyaer diqdir maeqmawf nga, ardov daeq lar-awr. Teu nar Miqyaer aernaeq mawf-eu tiqjeq pyeuf nga. Aerkhawfni aqjox-aer aqjeq aqjox-aer guv-eu jeq par keuvle lawr khawfni, Miqyaer aqyawf aqduimaf bae nae lavsaef-euq laer heulof maqjan-awr lawr. Aqyawf aqdui ha bi noeqpov-awr, aqdui ha bae nae bi noeqpar gharduq aqyawf aqduimaf bae nae bi puq bimawr le mae-awr guv-eu jeq teu khawfni lawr. Aerkhawf Miqyaer nae janr-eu jeq-aq yawtsaq yawdawr mae arsaq saqler ngae-aq, aqdui ha-euq daefzir gharduq aqshoe dawqcar bymr lo lawr. Nawr ngaq-anr gheu tur-awr laer car-eu heubymr ngeur saq-aer Miqyaer nar aqduimaf bae nae guv-eu jeq teu bimawr nae, aqdui ha bae nae bi ghaqler mawf nga. Aqdui ha nae janr-eu khoer maqtsaq maqdawr-eu nar, aqdui ha teu guv-eu jeq teu maqbi tanqpuq-eu nar, aqdui ha maqnoeq pov maqnoeq par-eu mirnae, nuima ghanr ir taq-eu tiqghaq nav jawr-eu mirnae, yawqha yawmawf jeq, yawqha gaq-eu jeq bae nae arjeq-aer gaq dzeur baqdanae nar Miqyaer tiqjeqpaq bimawr mawf nga-awr lawr. Nar teumirnae guv-eu jeq teu khawfni Miqyaer nae oe-eu jeq khawf pyeufnya mae-awr lawr. Teumirnae lawr, aqdui ha tiqghaq paq nar, nuima maqsar-eu nar, nuima maqsar maqsar ghae nya laer, yashawr sher haw nga lawr, aqgeu jeq nga laer lawr, yawjeq majeq, khoerghaq bae nuima paer-eu mirnae nuima maqsar nya laf laer lawr. Khoerghaq bae nuima paer-eu nae nuima maqsar nya laf laer tov ghae nar khawf, Miqyaer nae khawf oe-eu jeq khawf pyeufnya mae laer aer nga lawr. Aqdui ha nae aer-eu lawr nar heumya jeq lawr ya cawtser haw nga, aqgeu jeq guikawf nga lawr yawjeq marjeq. Aerkhawf yawqha yawqha daeqlaef-eu iqbax naq ngar dawr ga nga lafmur toer daeqlaef-eu toer dzerdzaq oe nar Miqyaer-euq saevdzeuf maqngeur-a lawr. Miqyaer nar toer maqoe-a lawr. Toer dawr naq-aer toer ghae nar aqdui ha yawf-aer noeqtaq-awq nga lawr. Naef saqdaq nae oe nga laer lawr. Aqjeq mirnae ngar nar Miqyaer nar toer sawr teq-eu dzerdzaq bae nuinoeq toer maqur lar lawr. Tsaf ma lawr. Oeqkawv tiqkawv nar, dargar yadaq-eu jeq-aq, dargar yadaq-eu jeq-aq, iqbax sarpae ma lawr. Dargar yadaq-eu jeq-aq laer guv-awr, nuima maqsar-eu-aq, smrcav nae paftawf taq-awr, kuv lafkhoer kavtaq-euq gar durnya-eu mae arlawq. Aqsur-aer deuq ha nae aer lof-aer, guv-eu gar jawrluf nga nae arlawq, guv-eu yarkhaq dar-eu gar guv-eu arlawq. Aqdui ha Yeqsur Kali-anr bae jan lar taf nar, aqdui ha yawqghaq navluf yarkhaq dar-eu jeq nae yabuq-ir mae arlawq. Yarkhaq maqpar dar mae arlawq. Yarkhaq dar-eu nar, nyiq jeq jav jeq arlawq, nyiq jeq arlawq. Yarkhaq dar-eu tiqjeq nar, siqbuir lanma bi ir-eu laer dar-eu. Hawr-eu Miqyaer-anr bae jan lar-awr nae Yeqsur Kali-anr bae hageuf dzeur-eu tsawrhaq deuq nar, lafsawq bif-eu laer dar-eu laer jav nga arlawq. Aqdui ha lafsawq bif-eu, mrpoeq lafsawq aer geuf nga, mrpoeq lafsawq laer kur nga, mrpoeq lafsawq laer lawr. Mrpoeq lafsawq laer aer jeq mirnae kur nga aernar, mr-eu poeq navmaqtser jav-eu za-euq lawr. Nar lafsawq navmaqtser, lafsawq taef maqngeur lawr. Arcuiv teu hmq nar dawqtsuif-eu jeq yawnaf arlawq. Aqlawq lawr-aer teudawq lafkhoer ja shaw lar taef arlawq. Nar aqdui ha ngaq kawv tiqkawv ir ma arlawq dov sov lawr. Ngaq kawv tiqkawv nar, aqjeq laer taq nga nar, yawqghaq navluf dargar yadaq-eu paq laer guv-eu jeq jav haw-eu mirnae, aqsur hmq lof-aer durler mya lawr. Aqjeq aqjox-aer ghae-eu la laer aer-eu heugar nae laer, hawjeq lafpyaq laf myav myav dovle-eu jeq pyeuf mae arlawq. Heu teu nar, Lormav deuvma 1 deuv yaq 18 lafkhoer heulof-aer taq nga arlawq. Miqyaer-anr maqjan-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq-euq khoertav Miqyaer nuima paer-eu jeq mq-anr nae byacaevni dovle-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-awr yawtsaq yawdawr jeq-anr lavcoeq luf mae laer heulof-aer aertaq mae arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf dargar yadaq-eu paq laer guv-eu jeq jav haw-euq mirnae, aqjeq laer paq nga dov gar lawq. Iqbax sarpyaeq ma. Yawqghaq navluf dargar aqjeq paq nga guv-eu lawr, dargar guv-eu yawqghaq navluf jav haw nga lawr, yawqghaq navluf lawr aqdui ha aqjeq paq nga siqbuir lanma lafmur ya ir mae laer aqdui ha ghawqmya pov noeq lar mae lawr. Aqdui ha arcuiv cuiv nar khawf, arcuiv cuiv nar khawf Miqyaer yarkhaq dar lar nga laer taev noeq lawr. Khoer mq arcuiv mr laeq mirnae, mr baqda mirnae yarkhaq dar lar nga laer taev noeq lawr. Tov laer jirdzaq nga lawr, dawqtawv lawr. Aqdui ha nyiq kawv tiqkawv bae, nyiq kawv kawv ma bae ir ma lawr, nyiq kawv kawv ma bae ir ma lawr. Aqjox aertaq ngaq-aer nar, Kalizaq khawf yarkhaq darlar gar yaguv-eu lavlaq arlawq. Aqdui ha aqsoeq baq, arcuiv arcuiv aer le mae lawr, arcuiv aer le mae aqsoeq lawr. Aerkhawf nymr nar aqdui ha teu narhaq-eu dawq teudawq le lawr. Aqdui ha Kalizaq deuq yarkhaq darlar gar yaguv lavlaq laer tiqpov par hawlar maqsiq arlawq. Aqjox-aer nga laer lawr. Aqdui ha tiqkawv laer ja sawr, aqdui ha tiqkawv laer dzawgeuf ir ma lawr. Ardanq bae kawv nar aqjox-aer taq ngaq-aer nar, Miqyaer-euq zaq guvkhar maqzaq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, yashir taef-a laer yarkhaq dar-eu jeq-anr nymr maqpar yadaq mae arlawq. Aqsoeq baq aqdui ha aer lof-aer, aqdui ha Yeqsur Kali-eu, aqdui ha Yeqsur Kali-anr bae hageuf dzeur taf nar, aqdui ha yarkhaq dar-eu khoer maqpar yadanq puq mae arlawq. Yarkhaq dar-eu nar aqsoeq aer lof-aer siqbuir lanma ir-eu mur dar-eu laer lawr. Toer dzerdzaq bae nar, aqdui ha maqpar yadaq mae arlawq. Aqjeq mirnae tsawrshawr pyeuflar dzeur-eu beu Yeqsur Kali hageuf lar taf nar aqdui ha shawrlar-euq beu, aqdui ha tsawrshawr aer-eu teudawq nar, aqjox-aer dovlar nga aernar, iqbax tiqpawf mq-anr lawr, shawrjaev ni ghae lawr, toer dzerdzaq bae dovlar arlawq. Aerkhawf ghawqmya pov nar aqdui ha tsawrhaqzaq mirnae maqnoeq keuv coer-eu lawr. Shawr iqbax mq tiqpawf mq-anr laer aer deuq tiqpov nav nar maqnoeq keuv coer mirnae tiqghaq nav gharduq nar, maqhageuf coer nga, maqhageuf coer-eu aer khoer-aq, ngar iqbax yaq nya, ngar iqbax anr nya laer taev noeq lawr, tsawrshawr nya laer taev maqhageuf coer-eu lawr, mrlaeq mir-eu lawr. Aerkhawf aqdui ha Yeqsur Kali-anr bae hageuf nar tsawrshawr pyeuflar mae arlawq. Aerkhawf mrlaeq mae laer nar mrlaeq mae arlawq. Aerkhawf aqdui ha Yeqsur Kali hageuf dzeur mirnae iqbax sarpaeq nga lawr, yangaeq dov nga lawr, yangaeq dov mrlaeq-eu jeq-anr yangaeq dov nga lawr. Jeq tiqjeq ir ma lawr dawqtawv. Yawdui ma muiq mya lawr teu mq kawv ni. Kalizaq khawf ni yarkhaq dar-eu gar ya guv lar laq laer aer-eu deuq gar teu lawr, yawmyav ghaq Yeqsur Kali mae maqsiq duq nar guv mae siq-awr. Nar teumirnae Yeqsur Kali baenae yawduima yasiq duq nga, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-aq jov-aer taq laf laer aernar, heugar tu Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 18, 19 lafkhoer heulof-aer taq mae arlawr. Yarkhaq dar-eu teu nar, aqdui ha nar buq-ir dzeur-euq nga yarkhaq dar gar nae lawr. Siqbuir lanma-anr bi ir-eu laf laer khoerdar gawr nae lawr. Aqjeq mirnae buq-ir nga nar, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq mq khoertav ya le mae laer heulof-aer taq mae lawr. Aerkhawf ni, yarkhaq dar-eu heu nar, maqjan-eu tsawrhaq baenae dar nga arlawr. Maqjan-eu tsawrhaq nar, yabi dar mae tiqnan arsaq saq-eu arnan keuvle ngae lawr. Teumirnae, yarkhaq dar-eu jeq deuq jav mae aqdui ha, Yeqsur Kali janlar dzeur-eu khawf ni, nar yarkhaq dar nyiq jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar, yawtsaq yawdawr jeq dar-eu, aqdui ha nae mr-euq lafsawq teu aqgeu jeq ya la laer teu dar-eu ghawq ni par jav nga. Cawshawr deuq gharduq, kakhof jeq ya dzeur-euq gharduq arlawr nar teumirnae bi ghovshaw mawf mya arlawr. Nar, ardov keuvlov tiqjeq paq jav la maqngeur nar. Nar Kalizaq khawf ni yarkhaq darlar gar ya guv lar laq laer nyiq jeq tiqjeq nar, aqjeq laer aertaq nga laer aernar arlawr. Aqdui zanrdawq khofdawq-anr nae buq-ir-awr, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawr-eu mirnae, dar gar maqpar yadaq mae laer heulof-aer aertaq nga arlawr. Heu nar yaerbof 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvyaq 9 lafkhoer heulof-aer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghartu mirtsaq khoertav oeka ngae aqyawf zanrdawq khofdawq baenae lavcawv le-euq maqngeur laer aer mae arlawr. Yawf mrbyan le laer lawr. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf nae mrbyan le baqdanae mrbyan le khoer aqjeq mrbyan le nga nar, aqyawf aqdui ha-euq gharduq kamq shir le-awr nae, aqdui ha-eu baenae kakhof naeqlaf nga arlawr. Nar teumirnae kakhof naeqlaf-eu da siqbuir lanma nae taef kakhof naeqlaf maqngeur nga. Dawqtawvluf nae kakhof naeqlaf nga. Aqduimaf bae lawr yarkhaq dar-eu jeq dawqtawvluf lawr. Aqdui ha Yeqsur Kali-anr hageuf ngae tiqjawr, yarkhaq dar jeq nae yabuq-ir-eu uqtaf, nar yarkhaq dar jeq ghawq nae aqdui ha gharduq maqpar jav nga lawr. Nar teumirnae aqdui ha noeqshaq-eu jeq khawf ni byov-ir nga-awr. Zanrdawq khofdawq-aer keuv ngae tiqjawr, myav jav nga-awr dovsur-awr lawr. Aqdui ha Miqyaer nae bifnaeq taq nar zanrdawq khofdawq nar tserdawq nga lawr. Nar aqcawq nae par yurdov taq-aer dawq myav yardawq par jav nga siq-a lawr. Nar teumirnae zanrdawq khofdawq laer aer ngae tiqjawr tiq ghaq maqmr byan nya-a lawr. Tiq ghaq maqmr byan nya nar, sharnoeq khof ngae tiqjawr, dzeurlaf-eu aqjarliq yawoer bae hawkhof le ngae lawr. Aqyawf ha mrbanq mrlaeq ngae tiqjawr, iqbax sarpaeq nar, yawr lawqmur jeqzaq lawqmur yawdaq mir mae lawr dovsur-a lawr. Aerkhawf, khoernar, iqbax sarpaeq-eu jeq maqngeur-a jeq lawr. Jeq pyeuf nga aernar daeqkhaq-eu taef jeq, daeqkhaq-eu jeqzaq-eu siq lawqmur khoer, iqbax daeqkhaq-eu jeq taef pyeuf taef jeq, iqbax pyaeq-eu iqbax lavsawr-eu toer maqngeur-a jeq lawr. Nar teumirnae, aqdui ha yaerbof yawoer lafkhoer ba hawkhof le nar, nymr nar aqdui ha toer jeqzaq lawr lawr-aer toer ya lawr lawnmr-aq, arnavni saq ghardur maqsiq-a lawr. Iqbax mr deuq-aq yawqnan navluf tiqnan lafkhoer-aq armyav pov mr tsaq ma dovsur. Jirsawr-a lawr dovsur nar teumirnae, aqdui ha deuq dzeurlaf-euq yaerbof yawoer lafkhoer ba hawkhof le nar, nymr guiqlanq yawdzanr deuq aqdui ha arnavni ya maqsiq-a lawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bae arnavni cawba naeqlaf maqsiq-a lawr. Aqdui ha zanrdawq khofdawq toer ya mr mae laf aernar, zanrdawq jawr-aer paq nga. Zanrdawq khofdawq mr baqda mirnae kakhof jeq ya maqngeur lawr. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur bae janr nae kakhof jeq ya-euq mirnae aqdui ha yawmuiq jeq mr-aer lawr, yawmuiq jeq mr-aer geuf nar zanrdawq khofdawq khoer ya mr caw nga nae lawr, kakhof jeq ya-euq mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui ha dzeurlaf ngae, dzeurlaf-eu jarlif yawoer bae hawkhof ngae tiqjawr-aq iqbax mr law nar jeqzaq armyav mawr myav mawr yawshaef maqsiq-a lawr. Maqpov coer-a, irsaqzaq deuq aqjox-aer daqmaeq nmr, aqjox-aer lawrnaeq nmr-a lawr. Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf-eu teu-aq yawdaer muiq tiqjeq mae-a lawr. Ircaf ma de-a lawr. Smr nar, Miqyaer nae mrshawr ghaq-euq mae-a lawr. Aqdui ha aqsoeqba hmqmyav pov aer-eu lof-aer lawr. Aqdui ha nuinoeq lafkhoer bae hmqmyav pov sharnoeq lar. Iqbax mrnya siq, yarkhaq darlar maqsiq, siqbuir lanma ir maqsiq laer hmqmyav pov aqdui ha nuinoeq lafkhoer bae ghaq baq baq ngae dov-anr lar-a lawr. Aqdui ha mrlaeq-eu aryamq jav mirnae lawr. Aerkhawf mrlaeq-eu aryamq jav lof-aer Miqyaer khawf iqbax pyaeq-eu tiqjav-a lawr. Aerkhawf lavyaef lavyaef-aer maqngeur lawr. Lavyaef lavyaef-aer mrnaeq, lavyaef lavyaef-aer maqmr ni lawr. Noeqpov noeqpar nar lawr, iqbax lafkhoer noeqpov noeqpar nar Miqyaer iqbax pyaeq naeq-a lawr. Nar teumirnae Miqyaer mrshawr dzeur maeq-a lawr. Aqdui ha yawqghaq navluf lafkhoer bae hmqmyav pov, hmqmyav pov doer ghae lar-a lawr. Iqnyir deuq-a lawr, ngaq-euq gharduq lawr, dzeurlaf-euq garkawv bae noeqkeuv nar lawr, cawq hmqmyav ghaq lawr, cawq hmqmyav ghaq lawr, Kalizaq maqpyeuf lawr, ngaq-euq cawq lawr. Yawqha jawr-ir nar dzeurlaf-euq garkawv tae ngaeqnaeq laf le. Ghaq baq lar lawr, nawr hmr ngae tov ghae-aq de, tov ghae-aq de laer lawr. Nar dzeurlaf khoer-aq Miqyaer maqsiq nya-eu beu ghae nar khawf ngeur mae, aqdir mae ghae mae lawr. Aerkhawf Miqyaer hageuf lar-awr nae hawr-eu dzeurlaf khoer-aq, maqtiqpar tiqkawv-eu dzeurlaf khoer-aq, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq dzeur-eu, Miqyaer lavshawr dzeur-euq beu. Nyi dawq-eu nar teumirnae ghawqmya pov teu ardeuv ha yawmuiq muiq-aer yawzif zif-aer maq lavzif taq nya. Ngeur mae ngeur, ngar khoerngae toer janr ghawqmya-aer hawr iqbax naf laer mir-aer toer noeqkhof lar nar, ghaq baq ler sawf, maqpar ircaf nya sawf. Nar teumirnae mrlaeq lar mae arlawq. Dawq ardeuv ha yawqghaq navluf mrlaeq jeq nya mae. Aernar aerkhawf teu aer-eu lof-aer Miqyaer mrshawr dzeur mae. Ardeuv ha ya hageuf coer nga lawr. Hageuf coer-eu teu yawdaer aqyaer huiq tiqjeq mae arlawq. Dawqsawq tiqjeq par jav ma. Dzawgeuf-eu yawqkawv yawbae nae irkaq ma arlawq. Kalizaq khawfni yarkhaq darlar gar ya guvlaf laf laer gar nae, myavdov iq-eu oeq kawv tiqkawv bae nae tiqkawv lof dzawgeuf lar kar-eu arlawq. Aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-euq ma laer heulof-aer taq nga. Lormav deuvma ngaq deuvzaq tif nyiq lafkhoer heulof-aer taq mae arlawq. Aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-euq ma laer heulof-aer taq nga-awr. Nar khawfni aqshoe yaerbof yawoer bae nae arcuiv bi of khof-aer mawf mya-awr, bi noeqcaw mawf mya. Yaerbof lafkhoer nar, yaerbof yawoer lafkhoer nar, Miqyaer jawrgar le pae nya-eu tsawrhaq pirma yawshawr deuq maqngeur nar maqle pae nya nga. Yawgar-awr jeq, taev parpar laer nar jeq, aqkaq paw nar jeq lof khoer-a, saqpar saeqghawv, saqpar saeqghawv ghartu yale anr-eu khoer nar, pirma deuq maqnar maqle anr nya nga. Nar iqbax sharpyaeq-eu khawfni lawr, pirma deuq bae nae ya aernaeq nga, aqdui ha iqbax teu aerdov aerdov lawr. Nar tiqkov bae tiqpov maqnar maqjav nga teu. Nar iqbax sharpyaeq loer khawfni aqshoe aer lof-aer, iqbax laer tsiqshawr dzae ghae maqngeur nga. Iqbax daeqkaq taef nga. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur kamq shir le ngae teu, gawrdeuq bae nae saeqpar saeqghawv bae jav saqpar khoer lawr, ghanrcae nae laer nyiq pav pav dov-aq laer heulof-aer aer mae arlawq. Heulof-aer yaerbof lafkhoer heulof byacaevni mawrlar mae. Nar teu nga Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha bae nae khoerngae nar pirma deuq daer le anr nya maqngeur. Aqnymr nar aqduimaf khawfni Miqyaer jawrgar le pae nya lar nga. Aqjox ya le pae nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer mya lawr, aqyawf-anr jan nar Aqda jawrgar le nya mae laer lawr. Aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq Aqda jawrgar le-eu khoer yawshaq laer heulof-aer maeqnaeq laf mae arlawq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer nae maqtsaq maqdzoer ler nya arlawq. Aqjeq mirnga aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf Miqyaer pyeuf mirnae, yawshawr pyeuf mirnae, aqdui ha bae nae lavshawr naeqlaf. Nar Miqyaer nar yawshawr mirnae aqdui ha maqshawr nar Miqyaer dawqpae maqle pae nya arlawq. Aerkhawfni guiqlanq yawdzanr aqdui ha khoertav byanluf-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf oeka mae lawr. Aqda Miqyaer aer mae lawr, ngaq-euq zaqyo yaqmar tiq ghaq taef khawfni nawmaf gharduq bi kamq shir le ma laer lawr nar, aqyawf-euq kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, uqmaq maqbyav yazir yadaef mae laer, heulof-aer heu yaerbof boftaq-eu lof-aer jan-eu lawr nar, jan-eu nar, tiqnan aqdui ha Miqyaer nae yajawr ler ma arlawq nar, aqdui ha khawfni Miqyaer nae tsaqler dzoerler-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq laer heulof-aer kurnaeq laf-euq mae arlawq. Nar teumirnae aqduimaf mq khoertav le nya lar-euq ma arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui ha khoertav byanluf-eu mirnae. Nymrsiq de arlawq, iqnyir deuq arlawq, tiqpov iqbax sharpyaeq ma de arlawq, tiqpov aqbar ngeuq-ir nga taq nga lawr, iqnyir deuq arlawq. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gharduq-anr jawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-eu gharduq-anr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhav ma, nawr ngar-eu dawqpae jawrluf ngae, nawr ngar-eu gharduq-anr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Iqbax sarpaeq ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq, nymrcif nar yawkhav iqbax sarpaeq mir-a de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, keuka garkawv jav nga arlawq, iqbax yawkhav sarpaeq ma de arlawq. Lavcoeq lar jeq bae, maqbi lavcoeq arlawq, laejav maqsiq de arlawq, ngaq ha aqjox-aer arlawq khawf, Miqyaer lafkhoer anaeq ma de arlawq. Aerkhof lar ma, aqsur narhaq dawq jav taq-iq arlawq, ngaq jeq arlawq, narhaq dawq jeq arlawq, aqjir garkawv narhaq taq-iq arlawq. Aqjir garkawv khoer, aqsur narhaq taq khoer-aq, aqjir ngaq mawr smq mawr yaw ma laer noeq-eu khoer-aq, armyav mawr dzaeqlar laer aer-eu khoer, aerkhof lef-eu tsawrhaq deuq ngaq mawr dzaeqlar-eu aer khoer-aq, tsaq de arlawq. Iqghaq narluf ngaq mawr laer aer-eu, ngaq mawr laer aerkhof lef-eu tsawrhaq deuq mae lafkhoer taev naeq ma dov zor arlawq. Nawq-eu khoertav Miqyaer-euq guiqlanq yawkhav bibif naeq ma de arlawq. Nar, ngaeqlef-euq nyiq mawr tser mawr maqngeur nar khawf armyav mawr laer aerlef-eu tsawrhaq, yawqghaq narluf khoertav khawf, Miqyaer guiqlanq bibif taef laer jan ma de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar tiqkawv lof-aer cawqcawq taf naeqlaf mirnae arlawq. Nar, yawqghaq narluf bae guiqlanq huiq ma siq de arlawq. Nymr keuvni 60 dzaeq ghaq jawrluf nga siq arlawq. Nar teumirnae, nymr yawqghaq narluf khoertav kharjawrluf-eu khoertav khawf Miqyaer guiqlanq bif taef laer jan ma de arlawq. Nar teumirnae teugar bae comment bae arcuiv haw iq ma arlawq. Comment teugar lafkhoer bae, ghaqza mir-a de laer khawf bof lef nga de arlawq. Ghaqza lar mir-a de laer nar, Aqmeq laer lawq. Nar, hawmya ghaq, aqjeq aertaq, aqnyir nawnyaf Miqyaer guiqlanq bifnaeq luf-ur jeq arlawq. Aqmeq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Ngaq ha bae, Miqyaer, aqjox paq nga, ghaq bif-eu dawq lawr, ghaq bif-eu dawq hawr-eu guiqlanq bif-eu dawq taer bofnaeq laf mirnae khawf, guiqlanq huiqma de arlawq. Laqkhaq caer mir-a de arlawq. Ngaq ha, aqjox paq nga, nawq ha taef-aer ghaqza maqngeur, ngaq ha khawf ghaqza nar mir-a de arlawq. Taer bof lef nga tiqjawr lawr. Laqkhaq caer lar nya arlawq. Iqnyir deuq taer, hawmya pov taer, iqnyir deuq nae taer cawqcawq taf-awr nae taer comment lafmur yawhaw khof-ir tiqjawr-aq, ghaq yawkhaer za lar nya. Miqyaer gar mr-eu maeqhu paw khawf, parle ganrmawf nya siq arlawq. Taer nawq ha nae bof lef-eu gar haw-iq ngae tiqjawr lawr, ghaq za lar nya de iqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha dzawgeuf gar ir ma arlawq. Aqsur nar, tiqkawv tiqkawv irdzeur ngaq arlawq. Tiqkawv tiqkawv irdzeur-eu nymr pov nar aqdui ha ngaq kawv tiqkawv bae ir ma arlawq. Ngaq tiqkawv jawr-ir taq ngaq aernar, aqdui Kali baqdanae tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq mae, pyeuflar-euq ma arlawq. Aqsur, ghawqmya pov aqdui ha aer maeq lawr. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar aqdui ha tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar ngaq arlawq. Tsawrmuiq tsawrshawr aer-a, ghawqmya dzerdzaq bae aer nya arlawq. Tsawrmuiq tsawrshawr mq khoertav le khawf, nae garma maqaer, kharpyawr lafmur maqaer, khartsov taq-euq khoer-aq, shuir saer taef arlawq. Smrmuiq smrbaw aqdui ha arlawq. Miqyaer lafkhoer smrmuiq smrbaw arlawq. Nymr-aq, aqjox paq nga, nymr-aq, tiqjeq, aqjox paq nga, tiqjeq maqjav ghardur nga laer lawr, nymr lar lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq maeqshi nar aqdui ha yawqghaq navluf lafsawq tiqbyan tiqlof jav arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq pyeuflar teu smrmuiq smrbaw le. Mirtsaq khoertav daef-eu khawf smrmuiq smrbaw pyeuf nya mae arlawq. Aqdui ha lawr, lafsawq maqaer, guiqlanq pyeuf-eu maqaer, ghawqmya dzerdzaq mae pyeuf nya arlawq. Smrmuiq smrbaw mae arlawq. Aqdui ha khawf lawr. Nar teumirnae aqdui ha smrmuiq smrbaw pyeuf lof-aer, ghawqmya ghaq Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq bae khawf aqyawf ha jeqbir yani lawr, smrmuiq muiqlar ni khoer ya cawba naeq mae arlawq. Miqyaer lafkhoer lawr, Miqyaer lafkhoer smrmuiq muiqlar ni lawr arlawq. Aqdui ha ya cawba naeq mae arlawq. Dawqsawr tiqjeq lanq nya ma laq? Lanq maqjav nar aqdui ha irkaq ma arlawq. Dawqsawr arlawq, kawv tiqkawv ir ma dawqsawr. Kof kawv tiqkawv nar kawvni hawjeq ngaq kawv tiqkawv luf durler mae arlawq. Aqjeq laer taq nga nar, Kali-aq iqbax tiqpawf-iq kawv maqanr laer aertaq mae. Aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr pyeuflarni, aqdui gharduq Miqyaer aqyawf baenae iqbax bipyeuf ir-eu mae laer heulof-aer taq-euq yaerbof ardeuv teudeuv baenae yagaq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur baenae noeqmawr lar-awr nae ghawqshaq yawdui mar gaq nya arlawq. Aqyawf shawrjaev ni ghae-eu mq khoertav jawr ngae sharnoeq hawsher yaqnyir aqyawf Miqyaer pyeuf-awr nae sarlaev ni jawr-euq khoer, aqdui ha-eu gharduq aqdui ha baenae arnav gaq nga laer lawr. Yaerbof heudeuv baenae yawduima-aer ghaq zalar nya arlawr. Aqyawf Miqyaer nae aqyawf bae nae iqbax bipyeuf ir-euq mae laer heulof-aer taq nar, khoer iqbax bipyeuf ir-euq khoer nar, aqyawf-euq iqbax maqngeur-a nar, aqdui ha-eu nae mrlaeq sharlaeq taq-eu tsawrhaqzaq-euq iqbax teu aqyawf pi-awr nae, mirtsaq dawqtawvluf-eu iqbax pi-awr nae aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ler-euq mae arlawr nar. Teumirnae aqyawf tiq ghaq kamq shir-eu baqdanae aqdui ha iqnan keuvni daefluf-awr nae saf ghawrluf-eu heu khawfni aqyawf baqdanae mae arlawr. Teumirnae Yeqsur Kali teughaq bae nae bisiq duq mawf mya, aqyawf aqdui bae nae arnavni gaqnaeq laf-euq nga laer lawr. Aqyawf aqdui ha gharduq iqbax pyeuf ir-euq mae arlawr. Teudawq gaqhaw maqsiq arlawr, ardov sawr arlawr. Nawq-anr bae gaqsaef laer mir-a laer teudawq gaqhaw maqsiq arlawr. Aqbur aqli myaq myaq zmq mae lawr, nawq-anr bae gaqsaef laer mir-a laer lawr meur lawr. Gaqsaef laer mir-a laer aernar, Sanqpaq Yeqsur mawrlar lawr. Tiq ghaq lawr, Sanqpaq Yeqsur marmarni mawrlar lawr. Aqjeq mirnae aernar, gaqsaef laer mir-a laer aer-eu lof khaqmae taef maqaer-a, dawq taef maqngaeq-a arlawr. Aqyawf nar mrdov shardov naeqlaf arlawr. Aqdui-aq khawf teumirnae aqyawf arnavni mrnaeq laf nga aernar, aqyawf aqsur ardov sawr aer lof-aer iqbax tiqpawf-iq maqnga arlawr. Iqbax tiqpawf-iq maqanr gar nae aqyawf aqdui ha gharduq iqbax pyeuf naeqlaf-awr nae, iqbax khoer hmq lawr, pi-awr nae aqdui ha-anr bae cawba naeqlaf lawr. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur teu aqyawf iqbax tiqpawf-iq maqanr gar aqdui ha-anr bae arnavni gaqnaeq laf nga laer mawrlar nga lawr. Tsawrhaq tiq ghaq yawjeq majeq, ardov sawr yawjeq majeq nawq-anr cawq tiq ghaq lawr. Aqyawf aqgaf gaf nga yawjeq majeq le. Aqgaf gaf-awr nae aqyawf uqduq yawbi tov caev nga. Nawr shirdan naeq peuq-eu ma laf ardov sawr. Aqyawf gharduq tiq ghaq maqdaq ir dan nga-awq. Maqshir dan ir paq lawr, maqshir dan ir paq lawr. Aqyawf mr gar aqdui ha par shir dan ir naeq-anr taef tiq ghaq maqjawr-a lawr. Nar yawjeq majeq hae aqjeq tiqjeq par bif maqsiq. Nawq-anr cawq teughaq nar yawduir muiq nga. Nar nawq-anr cawq teughaq yawduir muiq nga nar tiqnan nar maqyaef maqyaef-aer binyaef nga. Yawjeq majeq tawq bae 20 khof yajawr nga. Nawr heughaq gharduq daqdan ma laq? Arnavni muiq khawf lawr, arnavni muiq khawf maqdaqdan naeq-a lawr, maqdaqdan naeq coer-a lawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nar aqdui ha-anr bae arnavni gaqnaeq laf nga aernar, aqyawf Miqyaer teunav pyeuf khawf tsawrhaqzaq pyeuf naeqlaf-awr nawr, nar khawf ya nar, gawr khawf ya gawr, tawr teunav ni daq naeqlaf lawr. Teumirnae aqdui ha aqyawf-euq gaq-eu jeq khoer bi noeqkhof mawf nya arlawr. Tiqghaq paq nav gharduq nav toerjawr maqsiq arlawr. Tiqghaq paq nav toerjawr maqsiq. Ngar jawrnan jawr nyiq nan ngae nan bae, tawr-aer maeqbawq bawq gar, jawrnan ngae nan, saqlor lawr, saqlor arjeq lawr, jawrnan ngae nan guiqlanq dawqmaeq gar heujeq ghaqya le laer aer nga lawr. Nar ngar nar geudawq noeqmawr lar nga aernar, ความรักดั้งเดิม laer kur nga lawr. Gaq-eu yawoer, gaqdanq bae-euq, gaqdanq bae-euq heugar bae noeqkeuv laer aer, khoer hmq khoerdawq bae noeqmawr lar nya arlawr. Gaqdanq bae-euq arlawr hmq myav pov, gaqdanq bae-euq aer ngae tiqjawr-aq aqdui ha bi noeqkhof mawf nya. Gaqdanq bae-eu aer ngae, yaqhaq baw ngae lawr. Tov-aer-aq arlawr, daqsaq lor lawr, yaqhaq baw ngae yawjeq majeq naq gaq ya ngae caw ngae lawr, nymr sarkhaq lawr. Nymr sarkhaq ngar jeq ngaq danq gaq ya ngae caw ngae tiqjawr-aq arlawr, gaqdanq bae mir lawr, laqkhaq caer-eu khoer lawr, yarmof ghawr-a jeq lawr. Yarmof ghawr. Aqdui ha bi noeq hawkhof haw mawf nya lawr, gaqdanq bae ngae tiqjawr aqdui ha-euq nuidur nuilof bae jov ghae lar nya lawr. Nar teumirnae, ghawqmya pov Miqyaer naeq-aer garmanr khaq-ir ngae khoer, Miqyaer-euq gaq-eu jeq ngae ngae khoer lawr. Ardanq bae ngae gaqdanq bae-euq khoergar bae bi noeqkeuv mawf nya jeq arlawr. Bi noeqkeuv mawf nya. Gaqdanq bae ngae aqjox ghae le le lawr. Miqyaer nae arnavni cawq le, guiqlanq arnavni sar le, car jawrceuq arnavni car jawrceuq le, Miqyaer gar arnavni saq arnavni mr maq le lawr. Gaqdanq bae-eu khoer hmq bae bi noeqkeuv mawf nya arlawr. Aqdui ha aqbur aqli ngaeqcawq ngae lof-aer lawr. Gaq ngaeq ngae yarmof ghawr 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 tiqpov hawlar ngae yarmof ghawr dov jir-anq jeq arlawr. Maqpar taeq-awq mae, maqpar taeq-awq ma. Naqgaq bi ngaeq-aer nae yarmof bi ghawr-awq. Yawqha yawqha bi ghawr jir-awq ma ngar. Ardeuv mirnae, tiqghaq paq nav gharduq nar ghaq baqbaq mir-a laer aryamq jawr ngae tiqjawr lawr. Gaqdanq bae-euq gar bi noeqkeuv mawf mir-a lawr. Miqyaer nae gaqdanq bae-euq lawr. Aqdui ha smr jeq tiqjeq ir ma arlawr, dawqsawq lawr. Mrcaf ma. Smr jeq tiqjeq nar, garkawv, smr kawv tiqkawv nar lawr. Smr kawv tiqkawv nar geujeq nga aernar, jov taq nga aernar, aqjeq mirnae dargar yadaq-eu paq laer guv-eu la arlawr. Ghawqmya jeq nar danqbae nae aer mir-a lawr, ghawqmya jeq lawr. Nar teumirnae aqdui ha bae narhaq mawf mir-a lawr. Nawr dargar guvluf mir-a laq lawr. Nawr dargar guvluf nar aqjeq mirnae dargar guvluf le laer lawr. Narhaq mawf mir-a de arlawr. Nar teumirnae aqdui ha ardanqbae hawlar ma lawr, ardanqbae kawv lawr. Arnan bae kawv nar jov-aer taq nga-aer nar, Saqdaq naef sanqpaq iqbax taq-eu mirnae, Panmaeq sanqbof deuvma 12 deuvyaq 10 lafkhoer jov-aer taq nga-aer nar, Miqyaer-euq maeqshi aqdui aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr uqcif nanrghanr maqaer, iqbax taqluf-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae arlawq. Teugar Jarlif ardeuv teugar lafkhoer bae hawngae tiqjawr, iqbax deuq ha bae yawkhaer taqluf laer mawrlar nga lawr, naqsaeqdaq arlawq, naqsaeqdaq nar, aqjeq mirnae dargar, aqjeq mirnae dargar yadaq paq laer guv la aernar, tiqjeq nar khawf naqsaeqdaq nae lawr, iqbax taq-eu lawr. Nawr khoerjeq mrlaeq nga de, nawr khoerjeq mrhawf de laer tov-aer ardeuv ha bae khuiqsaq luf nga lawr. Ardeuv ha Miqyaer gar mr iq ma laer maqngeur nar, khoerjeq mr iq ma laer noeq nar tiqjawr, dzeurlaf-euq jeq-anr bae bi noeqkhof, dzeurlaf-eu jeq bae bi noeqkhof lawr, maqtanqpaef maqtanqpav dovlef nyani, Miqyaer gar maqmr ganr lef nyani hmqmya pov tov ghae lar nga arlawq. Teunar ardeuv bae nar naqsaeqdaq nae ardeuv ha bae, aqjox nga le, กล่าวโทษ nuinoeq bif lawr, nuinoeq bif กล่าวโทษ aernar khaqpaw nar, daeqlaef-eu lawr, daeqlaef-eu luf nga lawr. Yawduir mar muiq mya arlawr, gar tawq ni ghaq yawduir mar yalar mya nga khawf ni. Aqjeq mirnae aernar, teugar teu naqsaeqdaq teu-aq aqyawf arnavni nya lawr khawf ni, Miqyaer nae mq khoertav nae bi taeq kale-euq mae arlawq. Aqyawf ba aqdui ha maqdaef le-euq minav-aer, mq khoertav jawrluf ngae nae aqyawf Miqyaer pyeuf mawf-awr nae, Miqyaer bae nae, Miqyaer-euq nuirmanq-anr nuiler mawf-eu baqdanae, Miqyaer nae bi taeq kale-euq mae arlawq. Nar teumirnae aqyawf Miqyaer bae nae tiqjeq maqjan ler nya-eu mirnae heupov nar, Miqyaer gaq-eu jeq bae nae, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq bae nae lavcawv lar nga arlawq. Teumirnae nawr ngar maqya ngaer tiqjeq nar, Miqyaer-aq baoq yawdur mar huiq-aq da Miqyaer-awr. Aqyawf aqjox nya lawr khawf ni nawr ngar yaerbof bae nae jan-eu lawr nar, yaerbof bae nae zifdan zifjan jan zif taq ngeur nar, aqyawf aqdui ha bae nae tiqjeq maq lavciv lar nya arlawq. Par lavciv nya lar khawf ni Miqyaer aqduimaf bae nae bi ghaqler ni ghaq bifnaeq laf mae. Aqdui ha bae nae yasiq tsawrganr bifnaeq laf mae arlawq. Nar teumirnae heupov nar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir-anr ma arlawq. Yawqha-euq nuima darluf-eu mirnae, yawqha-euq nuima darluf-eu mirnae guv-eu nga. Teu aqcawq nae maqdar-eu lawr khawf ni yawqhar yawqha dar-eu lawr. Yawqhar yawqha dar-eu dzeurlaf-eu jeq, mrlaeq taq-eu jeq khoer, haeq ngaq bae nae guqdzaq lar mae laer guv-eu teu yawqhar yawqha dar, ngar yashir mae laer teu-aer teu lawr. Nar teumirnae teu tiqjeq lof-eu lawr nar, yaerbof yaerdawq bae nae yapov tser nga aqyuif aqnyir-awr, Miqyaer aqjeq aqjox aertaq-eu nga laer. Nar teumirnae heugar 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 20, 21 lafkhoer, yarkhaq darlar-eu heu yawqhar yawqha yarkhaq taqdar laer heulof-aer aernaeq laf aqduimaf bae nae nuima zifdan ni ghae-awq laer lawr. Tiqnan aqduimaf nae nuima zif-eu teugar teu, aqdui ha ghaq jir ler ngae tiqnan Miqyaer aqdui ha bae nae ghaq bifnaeq laf-awr nae, khoerngae nan aqdui ha ghaq par khavlar maqsiq-awr lawr. Nar teumirnae yawqhar yawqha yarkhaq maqbi dar mawf nya. Yawqhar yawqha yarkhaq dar lawr nar, ghawqshaq shaq-aer ghae lar jeq pyeuf mae arlawr. Yarkhaq dar-eu, yawqhar yawqha dar-eu lof-aer, yawqhar yawqha dar-eu teu nar yawkhaer shaq lawr. Arnavni ghawqshaq shaq ghae maqsiq lawr. Ngar khawf tov-aer yarkhaq yawqhar yawqha lawr. Ngar khawf tov tiq ghaq ma lawr. Aqjeq mrlaeq nar khawf, arciv civ mrlaeq nar khawf yawqha taef-aer tov noeq yawqha taef-aer nyiq taq-eu lawr, tov yawqha taef-aer daeqlaef daeqlaef-aer yawqha taef-aer nuinyir nyir nyir-aer tov jawr-eu tiq ghaq ma lawr. Ngar nar khawf lawr, myavpov nymr ghae mir-a siq laf-aer nar khawf ghae mir-a lawr. Nyir deuq-awr lawr, teu garkawv nar khawf guirdeuv dovluf tiqjeq ma lawr. Ngar khawf lawr, myavpov mrlaeq lar nar khawf yawqhar yawqha tov-aer pi taq-awr nae nuinyir nyir lawr, nuinyir nyir laer ghae tov-aer ghaq lawr bae lawr, ghaq lawr bae ya cmr tsov taq-aer gar dur nya-a lawr, myavpov-a lawr, maqoe dav lar ni-a lawr. Nar teumirnae yawqhar yawqha daeqlaef-eu yawqhar yawqha yarkhaq dar-eu teu nar yawdaef ghawqshaq shaq nya-a lawr. Nyir deuq tov-aer maqbi pyeuf mawf nya-a lawr. Nar ircaf ma-a lawr. Oeqkawv tiqkawv nar aqjox-aer taq ngaq-aer nar, coq ir-euq mirnae-a lawr. Dawqdaq deuvma 24 deuvyaq 16 lafkhoer aqjox-aer taq ngaq-aer nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq siqpov coq ir-eu khawf turlar-eu mae-a lawr. Jarlif ardeuv teu deuv tiq ghaq paq nar gharduq nar aqjeq mirnae dar garguv nga-aer nar, aqshoe baq ardeuv ha aer-eu lof-aer aqyawf ha coq ir taq mirnae lawr. Mrlaeq mirnae ghawqmya pov coq ir taq-awr nae mrlaeq-euq khoer lawr. Coq ir taq-awr nae mrlaeq-euq mrlaeq nya laer tov noeq noeq-aer jawr mirnae yarkhaq darlar jeq nga, siqbuir lanma ir jeq nga tov-aer yawqha yawqha ghawqmya jirdzaq bae dar laer lawr. Tov-aer darlar nga coq ir-eu mirnae lawr. Aerkhawf, Jarlif ardeuv teu deuv aer lof-aer tsaqdawr tsawrhaq deuq-aq armyav pov coq ir khawf jeq tur nya mae-a lawr. Aqdui ha coq ir lawr khawf, aqdui ha-euq mrlaeq-euq iqbax khoer Miqyaer bae jawrnaeq-a lawr. Miqyaer bae jawrnaeq nar aqdui ha Miqyaer sarjax jaqtaq-a lawr. Aqdui ha Miqyaer bae jawr naeq nar Miqyaer sheuqjav jav taq, aqdui ha iqbax pyaeqnaeq mae laer lawr. Aqyawf iqbax maqtaq taq laer lawr. Teumirnae Miqyaer sheuqjav jav taq lof-aer aqdui ha yajan nga armyav pov coq-ir lawr khawf, aqdui ha laeqbymr tawv-awr nae iqbax sarpyaeq-awr nae tov ghae lawnmr-aq turlar nya mae arlawq. Miqyaer par yuf maeqsiq arlawq, Miqyaer yuf maeqsiq arlawq. Aqshoe dawqcar aqdui ha nae narhaq-eu lawr, nawq ngaq-anr gheu tur-awr laer ca mae lawr. Nar gawqjawq baenae ciqdav naeqlaf gheudav naeqlaf lawr. Teumirnae armyav pov coq-ir khawf ni Miqyaer baenae ghoe-awr lawr, Miqyaer aqdui ha-anr gheu tur naeqlaf mae. Ngaeq-aer gheu tur nar ngaeq-aer ghaq khavlar lawr, Miqyaer lafkhoer jawr nar lawr. Teumirnae yawdui marmuiq mya lawr. Nar pov nar, ngaq kof siq laer tiqkawv lof-ir ma lawr, tiqgar jav ngar lawr. Heudeuq nar, ngaq nar jeq-aer taq ngaq nar, yawqhar yawqha ardzaeq-aer taqda dzeur-awr lawr, aqshoe aer lof-aer yawqhar yawqha taqda dar-eu ghaq nar, yarkhaq dar-eu nar, Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef bipyeuf-awr lawr. Nar aqcawq dar-eu mirnae, teukhawf ni aqcawq nae darlar-eu nar lawr, teugar teugar daef yawdui ma coeq lar nya. Aerkhawf ni aqdui ha Miqyaer bae siqduq nar, aqcawq nae darlar-euq taq dar nya laer maqnoeq-a lawr. Aqdui ha baenae bihuiq lar mae laer yawqhar yawqha dzawgeuf nya nar lawr. Aqdui ha Miqyaer bae janduq taq-eu ngeur nar, nar khof siq nga nar yawbanq yawlaeq jeq mr taq-eu jav-eu maqlavsav taq-euq mirnae nga lawr, maqlavcaq-euq mirnae. Teumirnae yawlaeq tiqjeqpaq mr dzeur-eu nar, nyiqshawq lavsav ler ma, sanrpaeq lavsav ler ma laer heulof taqbi jav-awr lawr. Teumirnae tov lof javlar nar, aqdui ha baenae gheu coq lar teu khawf ni yawdui ma awq nga. Aqdui ha gar coq-ir ghaq byav byav-ir khawf ni yawdui ma awq tiqjeq pyeuf nga lawr. Naef saqdaq baenae garma pannaeq jeq khawf par pyeuf nga. Aqjeq mirnga naef saqdaq nar aqdui ha bae lavcawv laer jawqluf baqda mirnae lawr. Nar teumirnae gardzaq garkawv dovlar nar, nuima maqsar maqsar-eu jeq jav nar, aqnymr nae lavtsaq-awr lawr tiqkawv lof-aer nar, ghaq kav-eu deuq baenae maeqbawq sar mr-ir, maqngeur nar saqlaq saqma deuq lor, maqngeur nar khawf ni yaerbof gui laer lawr, Miqyaer guiqlanq shar laer heulof-aer sharpov-awr lawr. Arlawq, nar teumirnae aqdui ha yarkhaq dar-eu teu nar, sur-aer dovsor-aer laf-aer yarkhaq dar-eu ghaq nar, Miqyaer taef taef arlawq, dovsor arlawq. Aqdui ha yawqkhawf yawqha yawqha khawf maqdar khmq ma arlawq. Aqdui ha ardeuv teudeuv yagaq haw taef laer jan ma arlawq. Aqdui ha-euq mawrdo teu aqdui ha-euq maqngeur laer lawr. Yeqsur Kali arlawq, aqdui ha-euq mawrdo teu yawshawr saflar-eu duq tanqnymr pyeuf arlawq, aqdui ha-euq mawrdo teu lawr. Nar teumirnae aqdui ha mawrdo khawf yawqha yawqha mawrdo khawf tsaqtsaq ni ya lavsav nga arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha mawrdo teu-aq Yeqsur Kali nae yeur dzeur-iq beuq arlawq. Aqdui ha mawrdo maqaer, aqdui ha nuima maqaer, saflar maqaer lawr, Yeqsur Kali nae yeur dzeur-euq beuq aqdui ha-euq maqngeur arlawq. Nar teumirnae yarkhaq dar-eu jeq nar Miqyaer naf yajav arlawq. Nar tiqpov nav khawf aqcawq aqdui ha darlar taef maqngeur, aqdui ha yawqha yawqha dar taef maqngeur, tiqpov nav aqdui ha khawf aqcawq bae dar nya nya arlawq. Khoerghaq nmr tov ghae mirnae, mrlaeq mirnae tov ghae nga deuq-aq, teu mirnae tov ghae nga tov ghae nar, ghawqmya jeq ghawqmya pov darlar nya nga arlawq. Yawjeq majeq arcuiv cuiv aqdanqbae nae aer-eu lawr, arcuiv mrlaeq nar, yawjeq majeq lokeu gaq coq-ir nar, or, iqghaq iqbax naf mirnae nga laer lawr. Nar lobav-ir nar, or, iqbax yawkhav-aer naf mirnae, yawkhav-aer mrlaeq mirnae ghae nga laer lawr. Tov-aer ghawqmya pov tov ghae lar bawr paq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yarkhaq maqya dar nga arlawq. Yarkhaq dar jeq Miqyaer lafkhoer jav arlawq, sher aer lof-aer lawr. Aqdui ha nymr pov-aq oeqkawv tiqkawv-ir ma-aer dawqsawr lawr. Oeqkawv tiqkawv, garkawv kawv ma, oeqkawv tiqkawv nar yawr-aer taq nga-aer nar, dargar yadaq-eu paq laer guvlar ngae, aqjox-aer janr nmr arlawq. Teunar yawr navluf dawqluf paq laer jan ma arlawq. Aqdui ha nuima lafkhoer yawqhar yawqha yarkhaq darlar-eu paq, Miqyaer yarkhaq darlar paq laer guvlar ngae tiqjawr lawr, aqjox-aer ya janr nmr laer aer nga arlawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf jawrhmq dawqluf paq laer jan ma arlawq. Nar teumirnae dae hawlar ma. Yawqhar yawqha darlar ngae tiqjawr aqjox janr nga aernar, tiq, huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq Miqyaer mae laer taqngaer. Jarlif ardeuv 1 Yorhaq deuvma 3 le 19 nae 20 keuvni aqjox-aer taq nga aernar, aqdui-euq nuima, aqdui-euq khoertav iqbax tiqjeq na taq nar, Miqyaer-euq maeqshi aqdui nuima sarlar taef-a. Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima navmaqtser huiq-awr, dawqtawvluf-anr siqnya mae. Soeq tiq aer lof-aer huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq Miqyaer mae laer taqngae arlawq. Aqdui ha-euq nuima yawqhar yawqha darlar ngae tiqjawr, huiqdzaeq dzaeq-eu-aq yawqha-euq nuima maqngeur, yawqha-euq nuinoeq maqngeur. Aerkhawf Miqyaer huiqdzaeq dzaeq-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer yarkhaq darlar garguv ngae tiqjawr lawr, aqdui ha noeqlar ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-euq dawqkawq bae yanoeq keuv-ir-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer teu-aq, aqdui ha nuima taef-aer huiqdzaeq-a, aqdui ha nuinoeq taef-aer huiqdzaeq-a. Nar teumirnae darlar ngae guv ngae tiqjawr Miqyaer-euq dawqkawq bae dawqpae ya taqkuf-ir mae lawr. Miqyaer-euq dawqkawq bae ya dzawgeuf-ir mae. Miqyaer-euq dawqkawq bae ya jan mae lawr. Nar teumirnae teu-aer yabi noeqkuf-ir mae lawr. Miqyaer-aq yawduima huiq mae arlawr. Teumirnae yarkhaq darlar-eu-aq Miqyaer tiq ghaq taef bipyeuf-awr, yaerbof lafkhoer khawf aertaq mae. Yarkhaq dar taq aqdui-euq gar maqngeur laer lawr. Nar teumirnae yarkhaq tiq ghaq tirghaq khawf taqdar arlawr. Nar darhaw lof nar khawfni iqbax sarpyaeq ir-awq. Maqngeur nar khawfni Miqyaer baenae iqbax sarpyaeq-awq, arghaq arghaq nar maqngaeq shawq peuq nar lawr. Aqjeq mirnga aernar, yarkhaq dar ghaq Miqyaer pyeuf mirnae arlawr nar, heupov nar, dar gar yadaq paq laer guv-eu gar nae aqjox yaghaq le-eu la laer garma panmaeq naeqlaf-eu nga arlawr. Nyiq kawv tiqkawv ir ma de. Guv-awr nuima maqsar-eu jeq-euq lafkhoer jaqmyawf ur nga laq laer ciqmr haw laer heulof-aer nga arlawr. Maqsar maqsar ghae lar ngae, noeqshaq luf ngae lawr. Aqjeq mirnga nar gharduq Yorhaq deuvma 8 deuvyaq 44 lafkhoer heulof-aer taq mae arlawr. Jaqmyawf myawf-eu ghaq aqdui maqngeur, yawqhar yawqha maqngeur. Aerkhawfni gardeuv baenae aqdui ha baenae binoeq lar-eu ghaq naef saqdaq arlawr. Aqyawf nar jaqmyawf myawf-eu aqda yawsanr ghaq mae laer heulof-aer nga. Naef saqdaq baenae aerkeuv mawf-eu mae arlawr. Aqdui ha nuinoeq noeqlar ngae yawqha nuinoeq nya or-e laer noeq heu tiqpov aqnav maqngeur-a. Naef saqdaq nae dawv-anr naeqlaf arlawr. Aqdui ha ghaq baq mirnae, aqdui ha noeqshaq luf mae laer siqnya mirnae, nar aqyawf teungae nga aqdui ha baenae yawkawr ma geuf pyawr nya arlawr. Nar teumirnae teungae aqyawf aqdui ha baenae nuinoeq teu dawv-anr naeqlaf ngae, aqdui ha ya ciqmr lar nga. Nar aqjox ciqmr nya la laer nar, yaerbof yaerdawq, yaerbof yaerdawq aqduimaf baenae byacaevni toeqmaeq naeqlaf mae arlawr. Aqdui ha ghaq baq ngae aqsur-anr yaghoe-eu la, ghaq baq ngae aqjox yajanr, ghaq baq ngae guiqlanq yashar mae laq, maqngeur nar yaerbof gui-eu laf laer lawr, car-eu jaceuq-eu laf laer maqngeur nar khawfni, yaerbof gui lafkhoer Miqyaer baenae cawqcawq-awr nae, noeqshaq noeqyaeq-anr jeq khoer Miqyaer jawrnaeq nae Miqyaer nae bi lavsav taq laf laer khawfni, yawmya jeq maeqnaeq laf mae lawr. Nar teumirnae, aqdui ha smq kawv tiqkawv ir ma arlawr. Smq kawv tiqkawv nar jawr-ir taq ngaq-ir nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awq arlawr. Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 18 lafkhoer jawr-ir taq ngaq-ir nar, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar maqya da arlawr. Soe danqbae gar aer lof-aer dur mae arlawr. Aqdui ha Miqyaer-euq dawqkawq mae, dawqpaeq yataq mae arlawr. Aqdui ha Miqyaer dawqkawq mae. Aqdui ha Yeqsur Kali janlar taf nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, Miqyaer-euq dawq nar jawr aqgar nae oe ngaq-ir nar, tiq nar khawf Miqyaer dawqkawq nga lawr. Jarlif nae oe ngaq lawr. Miqyaer-euq dawq lawr nar, tsawrhaq jawrlawr jawrlawr jawr tsawrhaq maqaer maqngeur nar khawf, maqpuq le mawrle-eu jeq maqngeur nar khawf, dzeurlaf-eu jeq ghawqmya jeq lawr. Miqyaer-euq dawq ghawqmya dzerdzaq maqoe nya arlawr. Aerkhawf, aqgeu dzerdzaq maqoe khawf, Jarlif nae maqtsaq nar khawf, jawr nga, maqya tsergeuf-a arlawr. Ghawqmya jeq yawmuiq jeq dur-aq. Aerkhawf Miqyaer-euq dawqkawq nae maqtsaq nar khawf maqya tsergeuf-a. Miqyaer-euq nuima tsaq jeq maqngeur arlawr. Nar teumirnae, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bae darlar ngae tiqjawr Miqyaer-euq dawqkawq bae ya of kuf-ir mae arlawr. Miqyaer-euq dawqkawq bae dawqpaeq yataq-ir mae. Aqsur Jarlif ardov teudov aer lof-aer, Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 18 lafkhoer aer lof-aer, aqyawf-euq kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar maqya daq arlawr. Miqyaer tov-aer taq mae arlawr. Miqyaer janlar taf nar yarkhaq dar-eu maqya daq laer. Miqyaer tov-aer taq mirnae aqdui ha nuima lafkhoer yarkhaq dar-eu jeq, darlar jeq nga laer noeqlar ngae tiqjawr, Jarlif ardov teudov teudov bae dawqpaeq yataq-ir mae arlawr. Maqdarlar laer lawr. Miqyaer janlar taf nar laer lawr. Dzawgeuf gar laf-eu par-ir ka ma arlawr. Yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqya ngaer-a laer heulof-aer taq nga. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 17 lafkhoer, Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq aqsur ghaq maqkaq, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae laer heulof-aer taq. Nar khoernav taef maqngeur, yawqghaq navluf yawqha-euq daefzir baenae yaerbof ardeuv yawqha zaler-eu yawqha ghaq zalar tiqdeuv jav mae laer jan ma arlawr. Nawr ngar Yeqsur Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer bisiq duq gharduq, ngaq-euq gharduq nar ngar nar, Yorhaq deuvma 15 deuvyaq 5 lafkhoer noeqmawr lar nya arlawr. Ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqgaf cirni ni zaq pyeuf ma laer lawr. Aqyawf nar aqgaf cirni ni ma bipyeuf ma. Heukawv nar yawqghaq navluf gaqhaw-eu paq arlawr, maqgaqhaw-eu deuq khawfni, Yorhaq deuvma 15 lafkhoer hawler nya mae de. Sanqpaq Yeqsur nar aqyawf aqgaf yarkmr baenae-euq yawsanr pyeuf-eu laer heulof-aer arlawr nar, ngar nar aqjeq mirnae cirni ni zaq nga laer aernar, cirni ni ma baenae, cirni ni ma nar Miqyaer bae toeqmaeq nga, Yeqsur Kali toeqmaeq nga. Cirni ni zaq nar aqdui deuq lawr. Nar aqdui Yeqsur Kali baenae maqtsof tsaf-eu nar, khoqpyaq aqgeu hmq maqkaq, arbawq bawq ma maqtsof tsaf nar, aqyawf tiq ghaq taef, aqyawf tiq khanq taef maqdaef ir nya. Arsiq maqsiq le nya arlawr. Khoerlof durni aqdui ha khawfni Yeqsur Kali lafkhoer maqjawr-eu nar, tiqjeq maqmr maqsar nya laer heulof-aer taq arlawr. Nawmaf tiqjeq maqjanr nya laer aertaq mae. Aqyawf nae aqyawf lafkhoer maqjawr-eu tsawrhaq lawr. Nar teumirnae, yarkhaq dar-eu jeq nae buq-ir mawf nar, Yeqsur Kali lafkhoer yajawr mae arlawr. Guv-eu jeq lar-anr ngae, gardzaq garkawv teugar nae buq-ir mawf nar khawfni Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-awq laer kurcawq ma arlawr. Aqdui ha uqpyaq uvlaf pyeuf nga arlawr. Uqpyaq uvlaf cirni ni ma nae maqjawr jav nar khawf maqdaef nya beu arlawr. Aqdui sor arlawr, yawjeq majeq maqngeur nar aqdui ha uqpyaq uvlaf tiqpyaq, jeq kur maqsiq arlawr. Uqpyaq uvlaf deucaev-ir nae tov-aer baqcuf taq nae bi jav hawsher arlawr, aqyuif nyir deuq arlawr. Aqyawf daef nya nga laf laer nymr haw nar khawf maqdaef nya lawr. Ba, aqyawf duqcir lmur maqtsof mirnae lawr, maqtsof caf taq mirnae aqdui ha aqyawf taef-aer maqdaef nya lawr. Aqdui ha daefzir lafkhoer khawf dawqdur mae. Aqdui ha Miqyaer nae maqtsof caf nar khawf, arsiq khawf maqsiq le nya. Arsiq aer khoer-aq, myav jirdzaq bae aer nya lawr. Bawle yale garkawv aer nya. Nar yawsawr saflar arsiq lawr khawf aer nya lawr. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer arsiq siqle mawf nar, bawle zale mawf nar Miqyaer nae ya tsof caf mae lawr. Miqyaer nae ya tsof caf mae. Aqdui ha nymr armyav tiqkawv ardov sawr. Ngaq kawv tiqkawv lawr, ngaq kawv tiqkawv, ngaq kawv tiqkawv maqir khoer aqdui ha comment tiqpov guilar ma lawr, ardov sawr tiqpov comment gui ma lawr. Comment lafkhoer aqjeq jeq aernaeq laf nga aernar, aqcav ciq-aer lawr, aqcav ciq aqsur bofle nga lawr, yawnya nga dzer-a lawr, yawnya nga dzer-a lawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Aqcav ciq nae ghaq bif nae aqyawf, aqjeq paq nga, irkanr bawjawr-eu tsawrhaq deuq nae cawqcawq taf-awr laer aqyawf ghaq bifnaeq laf-eu tiq ghaq mae lawr. Nar teumirnae aqcav ciq bae khawf guiqlanq huiqma de lawr. Nar narhaq muiq mir-a de laer khawf aerlaf nga lawr. Ghaq ya laer mir-a lawr, Miqyaer guiqlanq bifluf laer khawf aerlaf mir-a lawr. Aqmeq laer khawf aerlaf mir-a lawr. Nar, guiqlanq sharcaw jeq khawf nymr-anr bofle nya mae de lawr. Nymr nar armyav kawv dzaeqlar nga, ngaq kawv dzaeqlar nga siq lawr. Ngaq kawv kawv zaq de, ngaq kawv taef dzaeqlar nga lawr. Nymr guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofle nya bae de lawr. Khawr nawr aqnyir paw jawr-eu saqlaq ma ardeuv nae bi bofle ma lawr. Nar ngaq ha sharcaw ma de lawr. Nar aqgeu jeq laer boflaf siq, ardov sawr. Jashaw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma laer heulof khawf boflaf nga lawr. Jashaw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de jaer lawr. Nar ภาษาไทย bofle nga lawr. ใช่แล้วครับ ไม่มีใครรักเราเท่าที่พระเจ้าแล้ว เพราะว่าพระเจ้าเป็นความรัก lawr. Aqmeq lawr. Miqyaer nar gaq-eu jeq anr maqngeur-a. Aerkhawf gaq-eu jeq pyeuf-a lawr. Gaq-eu jeq anr nar, haeq teudawq noeqkeuv lar nya gaq-eu jeq anr nar laer noeq-a nar, aqda saqlor arjeq aqdui ha bae jawrnan ngae nan lawr. Jirlaf-eu jawr bae ghaq bif ngae tiqjawr tsawrhaq-euq nuigaq nar aqgeu jeq dur nga aernar, duqkhawf, ircuf duqkhawf laer kur mae laq. Duqkhawf lawr, duqkhawf pyeuf gar ircuf danq-eu lawr. Khoer hmq dur-aq jeq lawr, aqyuif nyir deuq tsawrhaq-euq nuigaq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, gaq-eu yamq jav lof-aer guiq-ir-eu jir-eu jav-eu beu, aqyuif nyir deuq. Duqkhawf khoer-aq, sharnoeq haw lawr, duqkhawf khoer yawtiv beu nar, navcar tsov lar ngae khawf guiq-ir lawr. Tsawrhaq-euq nuigaq khawf dov-a lawr, aqyuif nyir deuq. Aqdui ha Yeqsur Kali-eu Miqyaer-euq nuigaq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer maqha geuf khoer keuvni-aq, aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq-anr bae maqmuiq naeqlaf nar khawf maqgaq naeq coer-a lawr. Ardov lawr. Aqdui ha bae ngaeq doer lar, mr doer lar-eu tsawrhaq-anr bae maqgaq naeq nya lawr. Aqdui ha yawqha yawqha-euq gaq-eu jeq nae gaq nar lawr. Ardov lawr. Aqdui ha khoer hmq lawr. Tsawrhaq-euq gaq-eu jeq nar duqkhawf le dur-aer khoer, aqjeq mirnae nga aernar, shaq-eu zanq lmur ngae tiqjawr lawr. Aqyawf ha janr doer lar ngae tiqjawr lawr, khawf maqgaq nya mae lawr. Guiq-ir-eu beu tiqkhaer larkhaeq naeq khoer lawr. Nar teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer ya hageuf nga. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nar, uqyaer, uqyaer lef lawr, uqyaer yawqjawr navluf, ircuf pyeuf-eu lawr, yawqjawr navluf aq-eu lawr, lawrgawv lor pyeuf nga lawr. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nar lawr, maqguir nga lawr, maqguir nya nga lawr. Nar teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer ya hageuf nga lawr, tiqha lawr. Nar aqgeu jeq laer boflaf siq, ardov sawr. Gar teu or jeq mam sanqbof tiq ghaq bofle nga lawr, iqbax sharpyaeq ma de, maqgeur dov nya lawr. Mam sanqbof maqgeur dov nya de, iqbax sharpyaeq ma lawr. ขอพระเจ้าอวยพรน้องทั้งสองนะคะ jir-a lawr. Aqjox paq nga, ngaq ha bae guiqlanq dawq, dawq ngaeq naeq laf-eu tsawrhaq bae khawf Miqyaer dawq ngaeq ghae naeq taef-a de arlawr. Nar, aqjeq laer bof laf siq, พระเจ้าอวยพรนะ jeq. Heu navmaqtser Miqyaer guiqlanq bifluf de saqlaq-or jeq arlawr. Nawq ha bae khawf dawq ngaeq ghae naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq bif taef-a laer jan ma de arlawr. Yawqha navluf-anr bae jeq laer siq-aer dov sor, jamiq-aq. Maqpar jav paq arlawr, dov sor arlawr. Maqpar jav nar deuq ha, arsaq-ir gharduq deuq ha ircaf ma de arlawr. Nymrpov ngaq kawv tiqkawv arlawr. Ngaq kawv tiqkawv nar jov-aer taq ngaq-aer nar, Miqyaer yawmuiq-aer siqnya dur-awq arlawr. Teu hmq aqyaer huiq mae arlawr, dov sor arlawr. Aqsur deuq ha myaqpov aer lof-aer, Miqyaer maqsiq duq nar, yawjeq majeq tov-aer teudawq gaq haw maqsiq arlawr, dov sor. Nargawr-eu javlar ngae lawr. Nargawr javlar ngae tiqjawr Miqyaer nae bi nar-aq laer aer-eu gaq haw maqsiq arlawr, dov sor. Dawq haw paq arlawr. Aerkhawf aqyuif nyir dawq, nargawr jeq teu-aq Miqyaer nae oe-eu maqnga lawr. Miqyaer nargawr jeq maqjav lawr. Miqyaer nar bi taqler-awr bi aerlef nar, aqgeu jeq aergeuf nga nar, aergeuf nar, nargawr jeq teu-aq Miqyaer nae oe-eu maqnga. Miqyaer teu-aq maqmuiq-eu jeq maqjav. Maqmuiq-eu yawshaef lafkhoer yawzanr maqjav lawr. Yawshaef lafkhoer yawzanr maqjav. Nar teumirnae nargawr-eu jeq teu ghawqmya pov teu, Miqyaer nae Miqyaer bi narle ngaq, Miqyaer bishir ngaq lmq lawr. Ghawqmya pov teu tsawrhaq teu-aer jirdzaq bae daeqlaef mae lawr. Aerkhawf aqyuif nyir deuq teu nar, yawkhav khav yawmuiq ngae bi sharnoeq mawfnya lawr. เส้นบางๆ nae kur ngaq, ไทย baw nar เป็นเส้นบางๆ Aqjox nga, baqlae ni ghae nga, arcuiv noeqlaeq aqjox paq nga, Miqyaer nae oe-euq laer taer noeq tsawrhaq-euq aqjox paq nga. Aerlef nar, dawrcoeni aerlef nar, naef saqdaq nae oe-aq arlawr, naef saqdaq nar-eu gawr jeq lawr, naef saqdaq jav taef arlawr, naef saqdaq jav nga. Aqyuif nyir deuq nar teumirnae, nar-eu gawr jeq teu nar Miqyaer nae oe-eu maqnga laer aermawf-eu arlawr. Aqyuif nyir deuq nar teumirnae, ghawqmya pov-awr tae ha noeqlar paq lawr, nar-eu gawr teu-aq Miqyaer nae oe-eu, Miqyaer nae bi nar ngaq laer lawr. Nar teu maqtsaq de arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Yorbav bae bi noeqkeuv mawfnya arcuiv lawr. Yorbav teu narlar ngae gawrlar ngae tiqjawr lawr, Miqyaer nae bi nar ngaq laer aer ngaq, aqyawf lawr. Miqyaer nae tov bi nar ngaq, aqjeq zaqshir maqaer, zaqshir maqaer, Miqyaer nae nga laer toeq mae, aer mae lawr, aqyawf lawr. Aerkhawf aqdirma aernar, aqsur ghaq nga deuq sawr, naef saqdaq arlawr, Miqyaer, naef saqdaq, Miqyaer, naef saqdaq lawr, Miqyaer jawrgar ir-awr nae aqkhawq sar-ir ngaq lawr. Nawq-eu zaq teu-aq, smrmuiq muiq mirnae yawsar mirnae nawq-eu gaq taef ngaq laer lawr, tov-aer aernaeq ir ngaq lawr. Nar teumirnae Miqyaer nae aqkhawq bif ngaq lawr, lawqhaw ir-a laer lawr. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq, ghawqmya pov-awr tae ha ghawqmya jeq Miqyaer-anr bae dawqpae, Miqyaer bae maqsiq duq nar lawr. Ardeuv ghawqmya pov noeqlaeq lar nya. Ghawqmya pov ardov sor yawqha yawqha daefle-euq arnan bae yaqkhir yaqhaw maqsiq-a lawr. Aqjeq mirnae daefle maqsiq ghaq laer yaqzaq ngae ni shirbyov lmr ghaq nya laer lawr, tov yahaw maqsiq-a lawr. Yahaw ma laq, yahaw ma laq. Nar teumirnae ardeuv ha ghawqmya pov yawqha yawqha yaqkhir yaqhaw maqsiq-a lawr, shir nmr maqnya laer yaqzaq ngae nae tov-aer kharngeur tov ngaeq mae lawr, yawqha yawqha daefle-eu jeq bae yaqkhir yaq lawr. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq ardeuv ha ghaq baqlar ngae tov-aer yaqkhir yaq teu-aq, maqshaq de-a lawr. Miqyaer ardeuv ha yawqghaq navluf bae aqpyar jav. Nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer teu maqyaer maryaer daefle maqnga lawr. Danqbae ngae nae mqbae mir maqbae mirnae-aer Miqyaer siqnya taq-a lawr, Miqyaer arpyar jav taq-a lawr, Jarlif lafkhoer mya jav mae lawr, dov sawr lawr. Par irkaq ma-a lawr. Heu nar aqgeu teu nae oeka ngaq laer nar, davlar paq laer guvlar ngae aqjox ya janr nmr laer gar nae oeka-eu nga-a lawr. Aqdui ha bae nae bi ghaqler ni gartu jaqshaw naeqlaf-eu dawq pyeuf nga-a lawr. Pov nar kov kawv tiqkawv bae nae irkaq ma de. Aqjeq laer taq nga nar, yawqha maqbyan maqkov lar-euq gar nuima maqcawv ni, maeqhu paw muiqlar parlar ni artiv guvlar ni laejae-awq laer heulof-aer nga-a lawr. Byan-awr nae kov ghaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef-a lawr. Aqduimaf yawmyaq pov lawr, ngaq-anr ghawqni ghae mya. Ngar maqnya-eu mirnae laer lawr, yawqha nuinyir nyir-eu heujeq dovlar ngae, maqngeur nar-awq ni aqcawq dalar ngae, ngar mrlaeq baqdanae or haeq aqcawq nga dalar nga laer ghaq baq ir-eu lawr. Nar maeqhu paw dzer yale caf paq-aer gar nae, mr-eu jeq mr par ghae gar nae teujeq keuvlar ngae tiqjawr coq ir-awr nae, khoer-awq ni pyaeqdzae, heu-awq ni pyaeqdzae nae tiqjeq maqpyeuf ler nya-awr lawr. Nar yajanr tiqjeq nar aqdui ha yawqha yawqha yasiq nya nga. Aqsur laftav nar bu Miqyaer bae yasiq duq-a laer mae lawr. Heupov nar yawqha yawqha yasiq duq nga. Yawqha maqbyan-a laer lawr. Yalaejae-eu jeq, nanr nae yalaejae-eu jeq aqdui ha daefzir khoertav yabi jav-awr lawr. Yaqnymr nar, Yeqsur Kali baenae yaghoe mae teu khawf ni, aqdui ha artiv guvlar ni, nanr nae Yeqsur Kali lof durlar ni aqdui ha yalaejae mae-awr lawr nar, kurcawq ma. Irkanr jawr baenae jawr nae hawluf deuq khawf ni, yawqha maqbyan maqkuv nya laer noeq-eu teu-aq maqlaeq-a-awr lawr. Teu-aq yawtsaq mae. Aerkhawf ni artiv khoer aqjox guvlar paq nga laer yalaejae-eu tmr nga-awr lawr. Aryaer huiqdzaeq dzae hmq nar, Ircaf maqsiq-a lawr. Siqkawv tiqkawv-awr lawr, siqkawv tiqkawv aqjox-aer taq nga aernar, aqcawq darlar ngae zifdan ni ghae-awq-a lawr, tmr-a lawr. Ghawqmya pov-awr dae ha Yeqsur Kali janr nar taf nar, aqsur danqbae ngae nae dae ha aer lof-aer, ghawqmya ghaq Yeqsur Kali maqjan mir-aer lawr. Nar dae ha bae siqnya tsawrhaq deuq nar aerlar mae lawr. Maeqpov nawr-aq tov ghae nga, nawr-aq tov janr laeq haw maeq lawr, nawr-aq tov ghae tsawrhaq nga laer lawr. Ghawqmya pov parlar-eu khawf lawr, maqsiq nya-eu lawr, yawqha lawr, aqjox-aer paq nga. Yawjeq majeq jirbaq dawr nga lawr. Dzeurlaf ngae jirbaq lafmur dawr, yawhawq lafmur dawr nga lawr. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr bae hageuf lar nae maqdawr taf nar, or ngae nawr jirbaq lafmur dawr maeq lawr, nawr tov dawr maeq lawr, nawr maqpar dawr laf laer lafmur dawr aerlar mae lawr. aqjav jav lar-eu lmqmr maqaer maqngeur nar khawf, yarkhaq davlar-eu nawr, iqbax zaq de nawr, iqbax zaq de, ghawqmya dzerdzaq oe nya. Aerkhawf aqyuif aqnyir deuq tiq ghaq tirghaq maqdur ler nga lawr. Nar teumirnae aqgeu jeq dzerdzaq oe khawf lawr, aqgeu jeq dzerdzaq oe khawf khoer hmq naeq lawr, aqcawq nae darlar-eu khoer hmq naeq maqbi gheu coq mawf nya arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer hawr-eu deuq-aq siqnya mae arlawr, parlar maqparlar maqngeur nar khawf, aqjox-aer aqgeu taef-aer jawrluf le lawr. Miqyaer hawr-eu deuq-aq siqnya luf mae, aqcawq bae, aqcawq mawqhaw mawr khawf lawr. Aergeuf nar, aqcawq mawqhaw mawr aer khoer-aq aryamq maqtsaq lar mae lawr. Aqdui ha yawjeq majeq Miqyaer aqyawf aryamq jav mae lawr. Aqyawf jav mirnae, aerkhawf tov-aer janrhaw janrhaw ir naeq laer aergeuf maqngeur de arlawr. Bimawr gharduq janrhaw ir naeq laer aergeuf maqngeur. Aerkhawf aryamq tsaqlar ngae aqyawf ha hawmawr taef laer aergeuf ma arlawr. Paq irkhaq ma de arlawr. Nar yaeqkawv tiqkawv nar dzeurlar-eu jeq-anr baenae duqpanq yaf-awq laer heulof-aer aer nga arlawr. Aqdui ha nae mrlaeq sharlaeq haw-eu teu dawqtawvluf batu biqdzae yaf-awq maqngeur nar-awq ni ngaer byov yaf-awq laer aergeuf mawf nga arlawr. Teugar teu marmar dir tuvlof ya dzanr mae yaqnyir-awr. Aqdui ha mrlaeq haw sharlaeq haw khoer noeqpov lar ngae, Yeqsur Kali-aq aqduimaf baenae tsiqshawr naeqlaf-eu deuq gar teu shawrjaev ni, aqdui ha daefle baebae nga nan luf lawr, Miqyaer nae baenaeq laf-eu lof-aer heulof-aer tsiqshawr naeqlaf arlawr aqduimaf baenae. Nar teumirnae tiqghaq nav nar nuinoeq yawqha nae mrlaeq taq-eu deuq paftawf taq nae lawr, maeqhu bawdzer maqle ganr nya nga. Iqbax taqlar nga yawqha yawqha, yarkhaq dar nga yawqha yawqha. Ngar-eu jeq mrlaeq haw laer lawr, Miqyaer ngar maqpar gaq mae laer lawr. Nar bisiqnya mawf-eu nar, Yeqsur Kali aqdui ha baenae gaq ma laer aer-eu teugar teu lawr, aqdui ha iqbax zaq pyeufluf ngae nae gaqluf-a. Aqdui ha maqshawr lar ngae nae lawr. Nar aqdui ha Yeqsur Kali baenae janlar dzeur-eu nar, mrlaeq lar mae laf nar mrlaeq lar mae. Aerkhawf ni yajanr tiqjeq nar, nan-anr nae aqdui ha nae mrlaeq sharlaeq-euq teu Miqyaer-euq maeqshi iqbax sharpyaeq-awr nae, nuinoeq teu yabi dzae yaf, duqpanq yaf-eu laer teu yabi dzae yaf gar aergeuf mawf-a lawr, yasiq byov dzae gar lawr. Nar teu Miqyaer baenae yasar pov-a yaqnyir-awr lawr. Miqyaer baenae jan lafkhoer sharpov ngae tiqjawr, aqdui ha nae mrlaeq sharlaeq-eu iqbax teu ngaeqdov mrdov laf ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ha baenae gaqluf mae arlawr. Iqbax pyaeqnaeq luf mae, Miqyaer khawf siqnya mae. Aqdui ha maqbyan maqkuf-a laer lawr, mrlaeq sharlaeq mae laer siqnya mirnae, Yeqsur Kali aqdui ha gharduq kamq shir le-eu mae yaqnyir-awr lawr. Nar teumirnae, nuinyir taqnyir, nuinoeq maqtsaq-eu nuinoeq nae paftawf taq-awr nae, smrcav nae paftawf taq-awr nae ba iqmalavshav bae ga puq taq-eu lof-aer taqsaq laer geufmawf nya arlawr. Yeqsur Kali-anr baenae shar nae Yeqsur Kali aqlaf bi cawqdza le nae bi gheudov kar-eu laer kurcawq ma arlawr. Kuv lafkhoer bi paf taq-eu taqjawr arlawr, kuv lafkhoer bi paf taq nar kharjanr mawf-eu jeq maqjanr nya arlawr. Guv kharteuv mawf maqteuv nya, kharcanr dov mawf maqcanr dov nya arlawr. Aerkhawf aqdui ha Yeqsur Kali-eu lafkhoer ต้องเป็นไทยอิสระ lawr. Aqkaq pov nar geujeq maqsiq lawr อิสระ. Aerkhawf ircaq ma arlawr, aqdui ha arsaq kawv ir ma arlawr. Nyiq pov nar, arsaq kawv ghoeq kawv tiqkawv jov-aer taq nga aernar, maeqbanq-eu iqbax, mrbanq-euq iqbax aerdov-awq arlawr. Aqdui ha mrbanq-euq iqbax arlawr, yawqha navluf aqdui ha aer-eu lof-aer yawqha navluf iqbax tiq ghaq tiqjeq maqdur ler-a arlawr. Yawqha navluf mrlaeq-eu jeq maqdur ler-a. Yawqha navluf mrlaeq-eu jeq jav mae arlawr. Nar khoerngae aqdui ha mrlaeq lar ngar tiqjawr, aqdui ha ya aerdov-a arlawr, aqdui ha ya ngaeqdov-a, Miqyaer bae yajawr naeq arlawr, Miqyaer maqsiq nya laf aernar maqngeur arlawr, Miqyaer siqnya mae. Aerkhawf aqdui ha Miqyaer jawrgar cawqcawq taf ir arlawr, aqyawf jawrgar ir-awr nae aqyawf bae ngaeqnaeq ir, aqyawf nae cawqcawq taf ir, aqyawf nae jawrnaeq ir gar geufmawf arlawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqha navluf-eu daefzir lafkhoer bae mrlaeq lar ngae mrbanq lar ngae tiqjawr, aqyawf bae yajawr naeq mae arlawr. Aqdui sawr arlawr, ya aerdov mae, ya ngaeqdov mae arlawr. Aqdui sawr nar aqdui ha aer lof-aer, dzeurlaf ngae aer lof-aer lawr, Jarlif lafkhoer khawf aertaq lof-aer lawr, aqdui ha iqbax aerdov nar lawr, Miqyaer maqghov taq lawr, Miqyaer maqyur taq, Miqyaer shir byov jir mae arlawr. Nar teumirnae aqdui ha mrlaeq lar ngae tiqjawr, ya aernaeq nga arlawr. Aqkhaer arlawr, mrcif lafkhoer nar, jir mae de arlawr, aqyuif nyir deuq. Teumirnae ghaq lafkhoer jawr nga siq arlawr, 64 ghaq arlawr, guiqlanq huiqma de arlawr, arnavni saq khawf tiqkawv laf jawrnaeq laf mirnae arlawr, danqbae nae arsaq saq keuvni jawrnaeq laf gar guiqlanq huiqma de arlawr, aqyuif nyir deuq. Aqnymr nar, guiqlanq sharcaw arlawr, guiqlanq sharcaw gar haw-ir ma arlawr, guiqlanq sharcaw aryuif saqlaqma ardeuv smq ngaeq laf gar haw ma de arlawr. Guiqlanq sharcaw nar, nyiq kawv jav nga arlawr, ardeuv sov arlawr nyiq kawv. Ardanqbae kawv nar, aqnmq jeq arlawr, aqnmq arlawr, aqnmq. Aqnmq nar, maqyuf kavler nya jeq arlawr, ardeuv sov. Aqnmq nar teughaq nar maqyuf kavler nya laer aer nga arlawr. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, kena laer la, kena la jeq lar maqsiq arlawr. Teughaq nar aqjox-aer taq nga aernar, อยากให้ครอบครัวรู้จักพระเจ้า jeq arlawr. Aqyawf Miqyaer, Miqyaer bae bisiq nya mawf nya jeq arlawq, yawfjir arlawq, yawfjir nar Miqyaer bisiq nya mawf nya laer aer nga arlawq. Teu nyiq kawv arlawq nar teu ngaq nyaf nyiq ghaq taef sharcaw maqngeur lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf aqdui ha nymr cawqcawq taf aryamq mirnae lawr, nymr nar irkanr paw jawr khawf guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a lawr, tiqkawv laer lawr. Teu nyiq ghaq-eu gharduq lawr, tiq ghaq nar yuf kavler nya laer aer nga arlawq. Nar tiq ghaq nar khawf yawqha yawfjir teu Miqyaer bae bisiq nya mawf nya aer nga ardov so arlawq. Nar teumirnae yawqha navluf-eu guiqlanq shardawq teu baoq pyeuf mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, irkanr paw jawr tsawrhaq deuq khawf guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a de arlawq. Nar arcuiv tiq ghaq paqsiq tiqjeq jav maqsiq arlawq. อยากให้อธิษฐานเผื่อลูกค่ะ ท้องเสียบ่อย แล้วเป็นหวัดด้วยค่ะ Teughaq nar น้องฝน arlawq. Ngaq ha-eu Jarlif jawr-eu lur arlawq. Teughaq nar น้องฝน arlawq, aqyawf-euq zaq bae guiqlanq bi sharcaw mawf nya aer nga arlawq, tiqkawv nar lawr. Aqyawf-euq zaq nar uqma nar nga aer nga arlawq, uqma nar pyaeq pyaeq nga laer aer nga arlawq. Teumirnae nyiq ghaq guiqlanq sharcaw ma de arlawq. Guiqlanq sharcaw par jav paq arlawq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, tiqkawv lof-aer guiqlanq sar lar ma arlawq. Nymr ardov so nyiq kawv bi sar ma arlawq, ardov so bae lawr, nyiq kawv bifnaeq ma arlawq, nar ngar nymr ngar sar saq ma arlawq. Ardanq bae khawf nar ardov so nar geujeq sar nga aernar, maqyuf kavler tsawrhaq bae lawr, maqyuf kavler tsawrhaq hawr-eu Kalizaq bipyeuf lar mawf-eu yawfjir lawr, nyiq kawv bae sar naeq de arlawq. Nar nymr ngar น้องฝน laer kur teughaq lawr, sar naeq ma arlawq. Arnmq hawr nae Kena laer nga-awr, guiqlanq sar ma de arlawq. Tiqkawv lof-aer Miqyaer lafkhoer jan lafkhoer guiqlanq sar kar-euq arlawq. Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-awr, haeq guiqlanq huiqma de nawr ngaq ha baenae aryamq bifnaeq laf-awr nae, tiqjawr saq tiqjawr Miqyaer-awr, nawq lafkhoer Yeqsur Kali lof durlar ni nawr ngaq ha maeqnaeq tsovnaeq laf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-awr, haeq gar nymrcif aryamq lafkhoer tiqkawv lof dzawgeuf lar nga tiqjawr, aqyuif aqnyir deuq-euq guiqlanq bi sharcaw-eu bofle-eu khawf ni, nawq-a lafkhoer naeq taq ma. Aqda Miqyaer-awr, haeq gar arnmq lafkhoer heughaq khoertav khawf ni, Aqda Miqyaer-awr, nawq lafkhoer anaeq taq ma. Aqyawf uqcif bawjir yuf ngae maqyuf kavler nya laer aer-eu deuq gar teu, marmar ni nar naef saqdaq mae. Aqda Miqyaer-awr, yawf baenae lavcoeq lof-aq aerkhawf ni nawr-aq baoq huiqdui dui-awr nae baoq khaqdui dui mae. Nawr ghaqler mae. Aqda Miqyaer-awr, nawr naef saqdaq ghaqler mae. Teumirnae nawq-a lafkhoer anaeq taq ma. Aqyawf yuf kav daef nya ni, yuf kavler nya ni, nawq lafkhoer nuisar za nya ni nawr cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer-awr, nar khoernav taef maqngeur haeq, Kena lafkhoer-eu yawfjir lafkhoer khawf ni, aqyawf paeq yawfjir khawf ni, Kalizaq yawqghaq navluf geuflar nya ni, Aqda Miqyaer-awr, nawr garma pandanr naeqlaf-awr nae nawr cawba naeqlaf. Nawq baenae jan lafkhoer ngaq ha sharpov ma. Aqda Miqyaer-awr, jan-eu taef-aer maqngeur, marmar dir nawq baenae siqduq-awr nae, daefzir nawq-anr lawrnaeq-awr nae nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer pyeuflar nya ni khawf ni nawr cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer-awr, nar gar hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawf ni nawq-a lafkhoer naeq ma. Aqda Miqyaer-awr, haeq nuima lafkhoer noeqluf gar nae maqbof davlef de khawf ni, nawq-a lafkhoer naeq ma. Aqgeu jeq gardzaq garkawv yapuq luf yamawr luf-eu khawf ni nawq-a lafkhoer naeq ma. Nawr aqyawf ghaq aqyawf baenae nawr cawba naeqlaf-awr nae, nawq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq laqkhaq caer nuisar of jeq bifnaeq laf laer sar ma. Aqda Miqyaer. Haleluya, ghawqshaq Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-awr, haeq guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqghaq navluf-eu teugar khar hawluf yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-awr, nawr guiqlanq bif lawq. Aqyawf ha ngaq ha nae yawshawq shawq taf-awr nae nawq-eu dawqkawq yawjawr geuflar-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-awr, nawr aqyawfmaf-anr bae maqcaev ler ni guiqlanq bif lawq. Teunav taef maqngeur Miqyaer-awr, haeq น้องฝน arlawq, aqyawf-euq zaq jawrsar maqdov nya laer aer nga. Aqda Miqyaer-awr, haeq aqyawf uqma ir laer ghae nga. Miqyaer-awr, nawr lavsav naeqlaf siq lawq. Nawr yawe lafaf nawr-aq nargawr lavsav-eu Miqyaer mae. Aqda Miqyaer-awr, haeq ngaq ha nae maqbof davlef-eu arlawq, maqbof davlef-eu yawqghaq navluf khoertav khawf Miqyaer-awr, nawr aqyawf ghaq aqyawf siqnya luf mae. Aqyawf ha jeq loq la laer Miqyaer-awr, nawq-euq yawshawr saflar pyaeq ka lef-awr nae aqyawf ha-eu nuima lafkhoer nuisar of jeq bifnaeq lawq. Miqyaer-awr, yawqha nuisar zani, aqyawf ha-eu daefzir lafkhoer nawq-anr naeq-aer cawqcawq taf-eu muiqlar nyani, Miqyaer-awr, nuisar of jeq anr-eu lafkhoer nawq-euq gar maeqhu paw mrcav davlef nyani yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-awr, nawr guiqlanq bif lawq. Teunav taef maqngeur Miqyaer-awr, haeq ngaq ha maeqhu paw aqyawf mr davlef-eu jeq-anr bae khawf Miqyaer-awr, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Yawqghaq navluf khoertav nawr sheuqghae naeqlaf siq. Nymrcif lafkhoer khawf Miqyaer-awr, yawqghaq navluf khoertav nawr aqlaf naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae guiqlanq sar ma. Aqmeq arlawq. Aqgar aqsiq heujeq lawr dov. Aqjir ngaq mawr laer maqtsaq ler nae aqsiq-awr. Tsaq ler nae ma, aqsiq tsaq ler ma. Aerkhawf tiqpov bae aer maqsiq. Aqjir ngaq mawr aer lawq. Aqjir ngaq mawr nar, aqjeq mirnae aer maqngeur arlawq. Aqjir ngaq mawr jawrgar nae smq mawr yawma laer noeq gar armyav mawr dzaeqlar laer narhaq mae lawq. Aqsur narhaq-euq teu nar ngaq mawr dzaeqlar mae arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar smq mawr nar noer noeq taef arlawq. Aqdui ha Ngar khawf ngeur ma, ghawqmya jeq jav nya lawr, noeq noeq-eu taef lawr. Noeq taef noeq mirnae lawr, maqyaw ni lawr. Nar teumirnae tiqgar maqir keuv nya, ghawqmya jeq jav nya lawr, dovsor lawr. Nar teumirnae aqjeq mirnae tawr maqngaeq dov maqngeur-a lawr. Aqdui ha noeq-euq lof-aer lawr, noeq-euq lof-aer guiqlanq shar-euq lafkhoer Miqyaer bae anaeq-awq nae yawmr mae-a lawr. Maeqhu paw yaw nyani lawr, yawlef nyani-a lawr. Nar teumirnae nymrcif lafkhoer-aq, 73 ghaq jawr-anr siq-a lawr. Yawqghaq navluf bae ngaeqle-eu tmrle-eu jeq lawr. Iqbax sarpyaeq maqde-a lawr. Ngar nyiq ghaq maqtsaq nya de aernar khawf maqtsaq nya laer khawf aernaeq nya taef-a lawr. Ngar nyiq ghaq jawrgeuf-ir nae daejae dav maqde-a lawr. Nar teumirnae iqbax yawkhav-aer sarpyaeq maqde-a lawr. Nar ghawqmya jeq keuvkhav lafmur maqaer lawr. Tov-aer gaqkhav laer tov-aer mirnae khawf maqpar ghae nya nga lawr. Ghawqmya jeq tiqjeq nar, aqdui ha maqkhmq nya jeq pyeuf-a lawr. Aerkhawf aqjox ghae khawf nymr keuvni arsaq keuvni yawmuiq arsaq naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq maqde-a lawr, dovsor lawr. Tiqjeq jav maqsiq-a dovsor. Yawqghaq navluf bae nae dawq ngaeqghae naeq mawfnya-a lawr. Miqyaer lafkhoer guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof nawqha khoertav keuvle mae laer heulof-aer Miqyaer bae nae anaeq-awq nae nawqha bae nae dawq ngaeq heulof ghae naeq ma-a lawr. Nymrcif lafkhoer aryamq lafkhoer nar teugar bae saq paq-a lawr, dovsor lawr. Nar teumirnae nymrcif รายการ geujeq laer dovsor. Miqyaer ghoer mr-eu dzaqguq-a lawr. ภาษาไทย nar วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน-a lawr. Yawqha navluf bae Miqyaer bosav de-a lawr. ฝันดี nar jov-a nar dovsor. Uqcif yawmuiq-a lawr. Iqbax saqlaqma siq-a nar dzawr nae gurlef nga lawr. Uqcif yawmuiq de laer laf gurlaf-a lawr. Nar teumirnae yawqha navluf khoertav Miqyaer bosav de-a lawr. Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-eu dawq laer dawqcar deuq bymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf-eu mae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf-eu mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuir ni ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf-eu mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuir ni ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf-eu mae.